Meusi dikeudi banjir, ie peunoh ie krueng, ie banjir meubulak-bulak. Nyan soe awai plueng, soe bagah plueng ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Maka ureuëng gasien. Ureuëng gasien lam peureulée trieng jeuet plueng, hana pakai batu lewat plueng. Ureuëng kaya jeuet plueng. Hana patéh ci dipeugét lam gampông sigoe lomba lari ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Pasti meunang ureuëng gasien. Ureuëng kaya jeuet plueng. Ureuëng kaya pruet gob raya. Ayat leumoh nyang biasa geuék moto, geutreun moto geuék Honda. Ureuëng gasien tiep uroe jak teubak. Tiep uroe geuplueng hana main bola geulék leumoh. Heh? Ureuëng kaya geupajoh sie kaméng ék darah. Ureuëng gasien hana payah pajoh sie kaméng, geulék-lék kaméng ék darah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Insyaallahu ana bikum lahiqun. Hai kubu, bak kiban bèk tapi saleuem. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neupeusapat geutanyoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Allah nyang ka neuplè keupada geutanyoe nikmat, rahmat, dan Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keu geutanyoe adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah. Adak meukon na Nabi Muhammad han tateumeung rasa nikmat nyang laén. Sebagaimana bunoe na geukheun bak lagu lé Teungku Peujul Paséh, sangkira hana Tuhan neupeuna Nabi nyang mulia, sapeue hana. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata Muhammad keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian alam. Allah geumeujanji lom, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna-kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banbandum, abu, teungku, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée beuet, yang mulia dan yang terhormat, Abu Syik di Rubé, walaupun gobnyan ka beurada di alam kubur, tapi sang-sang lagée na sajan geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat abu-abu imum syik masjid, imum-imum meulasah, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh aparat pemerintah, kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa, meunyoe na hadir, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur-unsur KPA, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Malam nyoe geutanyoe sama-sama meusapat nyoe dalam suasana taperingati Maulid Nabi. Jadi nyoe kon hana acara laén, walaupun na empat partai-partai, lambang partai, kon kampanye. Lôn tuan meusi yue peugah, yue peugah teungku peugah beu soe tapiléh ukeue. Lôn kalon visi dan misi mandum gét. Tujuan untuk Aceh beuleubeh gét, ukeue beuleubeh makmu. Teuta-eu mandum lagée nyan tuléh. Meunyoe meunan talakée bak Allah Taala beumeunang mandum. Nyang keu nyan hana peugah laén. Ahli nyan bunoe ilôn tuan su sikaparoe that-that, mungkin sika neumaklumi kan. Tukang dakwah teuh musim lagée nyoe, lagée teungoh musim droe. Ha, ék musu, walau kheun Teungku Jul Pasé enteuk na lagu bak Teungku Wahid. Kon, ilôn geuundang geuyue dakwah, gobnyan geuyue meulagu, ya dakwah keunoe. Meunyoe meunan maséng-maséng tugaih. Droeneuh bunoe geuundang, bunoe watée geupeugah jak ba siaran, teuk malam neujak ba dakwah. Droeneuh watée undangan nyan geuyue deungoe dakwah, bék peugah haba malam nyoe. Nyang geuyue peugah haba lôn, droeneuh deungoe. Meunyoe droeneuh reuncana keuneuk peugah haba, lakée mieng ipabawa thon saboh. Tapidato ju sama-sama. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe tapeugah inti-inti mantong, bék tapeugah peue laén. Tanyoe Aceh dalam suasana berduka. Saat nyoe lôn tuan jak, lôn weueh até, lôn kalon. Nyoe sampai mak lôn dong nyoe mantong meutot-tot lôn kalon keuadaan masjid abéh reuloh tadi nyoe. Lôn deungoe jameun masjid nyan, lôn deungoe-deungoe ureuëng jih na pernah lôn dakwah inan. Nyan sidroe ureuëng peugét. Ureuëng nyan ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh lé ureuëng daerah gampông nyan tinggai di Jakarta, geupeugét masjid nyang saboh sidroe, geupeugét rumoh-rumoh lé inan. Teuh geuwoe-woe Jakarta sigoe-goe geujak éh inan sampéng masjid nyan dub rindu, tapi lôn kalon bunoe tinggai leuen sagai. Masya Allah. Abéh hanco masjid-masjid. Keupeue geupanco masjid lé Allah rumoh geuh? Nyoe ka hana tateupeue hikmah. Uroe nyan tsunami cukup teuga tsunami, tapi hana hanco masjid. Di ulée lheueh bak binéh laôt nyan dub raya ié, tapi hana hanco masjid. Kali nyoe hana tsunami, ngon geumpa hanco masjid. Pakon geupeugét meunan lé Allah? Mungken meunoe tanyoe ka batat, ka peungalaman, ban ta-eu sab uroe nyan ureuëng seulamat lam masjid. Kali nyoe watée geumpa plueng masjid, meugeulhôh lam masjid tuan. Kheun lé Allah Taala, "Ha, teuka seumayang, ha, kajak keunoe, teuka plueng keunoe, meugeulhôh lam masjid, kadang." Ha, kan? Di Meureudu dub na le musibah neukalon. Ureuëng-ureuëng jih, tapi alhamdulillah hana that brat that. Memang teuh lôn kalon kali nyoe geumpa seumacam pilihan. Aci neueu di ulée glé kan galon tinggai, sampéng galon reuloh, ureuëng blah ranoe hana sapeue. Na nyang rumoh teuh ta-eu keudée mubanja, bak teungoh reuloh, sampéng hana sapeue. Kan pilihan. Geupiléh-piléh lé Allah kali nyoe. Nah, maka payah taboh nan geumpa pilihan. Tageupiléh-piléh Tuhan. Hana mandum di Meureudu ramé lôn kalon bunoe nyan bak simpang peuet ram bak jalan, mantong Kak Nah, mantong Kak La, mantong geumadé-madé nan. Kak Aina lom. Ramé mantong seulamat, hana gét tsunami uroe nyan. Hadirin yang berbahagia, nan deungoe lé, ya. Ci neueu nikmat nyang paleng rayeuk Allah geupeulahé Nabi Muhammad geutanyoe. Lagée lôn tuan peugah bunoe, Allah sika geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, hana lôn peugét sapeue, kheun Allah. Nabi Muhammad dub na leubeh Nabi Muhammad. Nabi Adam cukup awai geupeugét lé Allah. Nabi nyang paleng awai geupeugét lé Allah, Nabi Adam. Tapi Nabi Adam nyan pernah geubeurdoa ngon Nabi Muhammad. Meunoe ceurita lôn peugah beu, dang-dang tapeugah keu Nabi Muhammad ci neueu, tapi nyoe meukait ceurita, meusambong kan keulebihan Nabi Muhammad. Bak watée Allah Taala neupeugét Nabi Allah Adam, awai that geupeugét Nur Muhammad. Nyoe kon sering that tadeungoe ceurita nyoe. Dari ru'uh Nur Muhammad nyan geupeugét keu Nabi Adam. Watée neupeugét Nabi Adam, pat lé Allah. Bak geukeubah Nabi Adam, itulah syeuruga. Meutinggai di dalam syeuruga sidroe. Syeuruga cukôp lagak sidroe tinggai. Maka cukôp hayeue. Geujak keunoe, geujak keudeh, geuwét keunoe, geuwét keudeh sidroe. Rupanya Allah Taala neupeugét sipasang cicém. Beudôh cicém nyan ipo keunan lam syeuruga na bak kayée idong ikeue Nabi Adam. Ikeue Nabi Adam idong, wéh meucoh-coh teuk dua. Imayang-mayang dua geukalon ni Nabi Adam ateueh cicém nyan. Teuingat Nabi Adam, latée teuingat, latée. Adak meulông lagée nyan. Teuingat adak meulông lagée nyan seb mantap. Na pat tamayang-mayang, na pat na peupeugah-peugah haba. Geuteupeue lé Allah lam até Nabi Allah Adam. Neutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah, na Hawa lagée nyan, na Hawa." Geuseuôt Nabi Adam nyoe basa geutanyoe, "Hawa, Hawa, Hawa." Nyang ka jeuet keu peugah Siti Hawa. Adak meuroh geuseuôt meuheuet, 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 nyan cit Siti Meuheuet geuboh nan kadang. Ah, meunyoe Hawa meunan Adam, lôn keumeuk cok tuleueng rusok gata, siap-siap lôn cok tuleueng rusok gata siblah rak wie nyang cikok. Geucok tuleueng rusok rak wie, nyang keujeuet ureueng inong bak tuleueng rusok ureueng agam. Geupeugét lé Allah, rak wie nyang cikok. Nyang keu bahwa tanda tanyoe ureueng agam, ureueng inong barangkaho jeuet geujak, tapi meunyoe kon ngon tuleueng rusok droe geucah han paih. Payah seutôt tuleueng rusok droe, droeneuh ureueng agam taseutôt tuleueng rusok droe teuh. Meunyoe ngon tuleueng rusok gob han sambong, nyang keujeuet kadang-kadang na meucewek meuploh thon karab meunikah hana jadi. Neu-eu contoh kan, barosa nyang keujadian di Meureudu nyang keunan peugah-peugah lé awak nyan, na intat linto ureueng dari Padang kan. Oh, linto-linto hinan meulinggai, nyang uroe keuneuk intat linto. Linto-linto meulinggai tinggai dara barô. Hana jodoh, pakon kon tuleueng rusok. Roh tuleueng gasien kadang. Nyang gura tuleueng ruwong lom. Kan? Hana, meunyoe tuleueng rusok droe cit ka ilop sambong. Lagée geutanyoe meunoe, geutanyoe mé gunci. Meunyoe gunci 17 tamé, gunci 17 tajak seutôt, bawot-bawot 17 cit ka ilop laju. Tapi meunyoe gunci 17 tapulop lam bawot 19, nyan meunyoe that takarat, meunyoe kon patah gunci, anco bawot. Nyan neu-eu na ureueng kan, ureueng tinggai di Rubée, jak meuranto keudeh u luwa nanggroe keudeh. Bak jak mita ôn juta, tapi meurumpok jodoh ka ôn ribée lom. Meuploh thon di Amerika ban meukawen ka ngon awak kubang, inan laju meukubang-kubang dua. Na kan? Jak jeuet barangkaho tapi jodoh teukeunai geupeugah lé Allah. Geutanyong lé sidroe ureueng inong, "Teungku," atawa lé ureueng agam, "Teungku, na ureueng inong peuet boh lakoe, Teungku, geumeucre lakoe nyoe, meukawen ngon lakoe jih, meulinggai dudoe kawen lom, peuet boh lakoe." "Man kiban nyan, Teungku?" "Mungken meunoe geucok tuleueng rusok ureueng agam bibit sapo geuwit-wit." Na keujeuet, oh, nyang geusambong, meusambong mandum nyan. Meunan. Maka Allah Taala geucok tuleueng rusok Nabi Allah Adam, siblah rak wie. Maka neukheun lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Adam, seumayang, Adam." Geuyue seumayang lam syeuruga. Watée geuseumayang Nabi Adam, nyang keujeuet neu-eu geupeurunoe lam seumayang, watée tabaca Fatihah lam seumayang, meunoe, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Taseumah Tuhan ilée phon. "Wa iyyaka nasta'in," dan akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Oh, lheueh taseumah Tuhan, baru talakée tulông nyang meunan peuraturan. Jadi, watée taneuk meulakée bak Allah, seumayang beujeumot. Maka ureueng-ureueng awai geukheun ka seumayang beujeumot ngat mudah raseuki nyan kalon. Rupanya watée taseumah Tuhan beupah baru lakée tulông. Itanyoe mubalek uroe nyoe le lakée tulông niet seumah Allah. Meunyoe lakée tulông hana pri-pri asai ka musibah ka lakée tulông. Itanyoe sineuk asai musibah pulang keu Allah. Di ureueng nyang na toko watée laba hana peugah pulang keu Allah, watée ka habéh ka anco ka adong peugah kiban teupeugah teungku musibah. Ka habéh mandum pulang keu Allah. Isi pulang keu Allah habéh keu toke pane tueng. Watée ka habéh pulang keu Allah tanyoe. Padahai kan watée meuteumeung pulang keu Allah. Nyan meunan peuraturan. Itanyoe watée ka lam bak campli, teungoh pula campli, ka lheueh mandum ka mugreb, karab mugreb, nyan ka lheueh seumirab-seumirab nyan duek lam bak campli meudoa. Ya Allah, Nabi, ya Allah, kali nyoe beupanen, beubrat panen, ya Allah, beuleu laba, ya Allah, sebab ka dua goe meutimpan. Uroe nyan phon maté bak, lheueh nyan udeb bak keuriteng ôn, lheueh nyan lheueh keuriteng ôn, gét ôn, keuriteng boh. Nyoe kali ukeue lheueh boh soe lom keuriteng. Hai, maksud jih na campli, na peue laén inan, bèk salah. Teududoe Al-Fatihah. Asa tang seumayang mugreb lam lampôh campli. Lakée mupula-pula pingkui bak Tuhan. Pane jak tuboh. Padahai iyyaka na'budu beupah. Entah pah iyyaka na'budu, pah iyyaka nasta'in. Nasta'in nyan pertolongan. Ureueng asai ka seumayang geutulông lé Tuhan. Nyang meunan. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, iyyaka na'budu lé. Nabi Adam lagèe nyan. Watèe geuseumayang, watèe geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen. "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie ka teuduek aju Siti Hawa. Nyang keujeuet ureueng inong watèe geuseumayang lakoe geuyue dong rot wie. Watèe geu-eu ateueh Siti Hawa lé Nabi Adam, masya Allah, tari that-that luar biasa, lagak that, cukup tari, cukup cantik, cukup seksi Siti Hawa. Maka peue meunan neupeugah Teungku, sang-sang bunoe tanyoe, meunyoe hana tapeugah meunan hana yakin. Sabab tanyoe watèe nan Siti Hawa teubayang hana lagak ureueng. Nyoe hana peutéh. Aneuk muda ipeugah haba bak HP ngon aneuk dara, bak kotak katik lumbôi tuka-tuka lumbôi malam telepon. Tret, telepon. Geucok lé inong, "Assalamualaikum." Soe peugah, "Waalaikumsalam." Nyoe soe? Nyoe nyang telepon lôn soe? Lôn kheun Po Agam. Soe droeneuh? Bang Jack. Adék nyoe soe? Iseuôt lé si Po, lé po inong nyan. Lôn Intan. Nyan watèe iseuôt Intan, kon teubayang cukup lagèe artis, paleng kureueng meunyoe idéh Jakarta, dub Luna Maya lah. Ya kan? Atau itu nyang soe? Putri. Putri peue? Putri Andayani. Nyan teubayang cukup lagak ureueng. Padahai ka watèe ta-eu langsong ngon katron Thailand, ék ta-eu katron Thailand. Tapi karena nan, ya kan? Ban tadeungoe na soe nan Salsabila, Putri Andayani, ya kan? Nadia, Vega, meusi nan. Nyan cit teubayang lagak-lagak aju. Cit telepon sidroe aneuk inong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dudoe ka hék peugah haba dia. Adék nyoe soe nan? Sapiah. Nyan teubayang laju. Nyoe watèe ikheun Sapiah teumayang laju ngon mayeuk, geutanyoe tuha jih. Padahai watèe ta-eu Sapiah cukup lagak ureueng. Hana patéh, ci neumita lam kawan nyang reutak SMP nyang nan Sapiah, Jainabon. Ya kan? Oh, Hindon. Nyang watèe nyan nan tapeugah nan nyan nan cit teubayang laju nyang ka tuha-tuha that. Meusi bak SD taboh nan aneuk Sapiah. Ihôi deuh, Sapiah. Nyan teubayang laju kon aneuk miet SD, keupala SD nyan. Padahai kon nan-nan göt kan? Saudah, peurumoh Nabi, Sapiah, Khadijah, ya kan? Ramlah, peurumoh-peurumoh Nabi nyan. Fatimah, aneuk Nabi, cit göt-göt that nan. Nyan kalian, tapi han tajeuet boh nyoe nan. Lôn mi kan barosa kan nyoe lakèe meu'ah kon embong, sang-sang tapeugah nyoe embong kan. Ayah Caleue barosa kan geujak umrah kan. Kan bak geuwoe umrah. Meusigoe lôn ngon Ayah Caleue. Aci neutanyong bak Ayah Caleue sapat, sigoe ngon gobnyan nyan. Saboh idéh sapat kamoe, ho jak sapat ngon Ayah Caleue. Pat na foto-foto lôn bak mantong Ayah Caleue. Watèe treun kapai barosa kan, beurangkat dari inoe kan transit di Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur beurangkat keudéh, treun u Madinah. Watèe treun di Madinah, lam kapai Saudi nyan na ureueng kok ganteng, ureueng agam. Ubena ureueng inong geu-eu sabe ateueh jih. Ureueng agam lam kapai nyan tukang peue kheun nyan, meunyoe lam inong peue kheun, peue kheun, pramugari. Meunyoe agam peue takheun pramugara. Oh, nyang tukang jak beuet ie nyan kan, meusti lam inong ibu-ibu, enteuk ijak jih iba ciriek saboh, itanyong, "Kafe, kafe, teh, ti, ti." Awaknyan teh, ti kheun meunan, agak adab nyan. Ti, ti, kopi, kopi, nyang penting kafe, kupi dia. Jadi nyang agam nyan lagak that hi, ureueng putéh mancong, cukôp lagak, cukôp tari. Watèe ta-eu lagèe hi aneuk Rhoma Irama, keunan Ridho Rhoma nyan. Ngon Ridho Roma nyan lagak nyan lom, cukup tadi. Hai tanyoe agam galak lôn kalon. Kamoe agam mandum meureu kok ganteng. Jadi ka keuh watée treun kapai, sab treun kapai, nyan pramugari nyan ka idong bak-bak pintoe meunoe. Watée tanyoe treun, ipeugah terima kasih, nyan bahasa Inggris ipeugah thank you, kan bahasa Aceh kan terima kasih, selamat berjumpa kembali, meunyoe bahasa tanyoe. Ha, meurumpok lom lah dudoe. Rupanya lam agam nyan idong cit. Watée lôn eu jih ganteng, teungoh lôn cok tah kan, teungoh lôn treun tah, lôn jak bak jih, lôn tanyong bak jih. Lôn, jih awak Arab rupanya, lôn tanyong bak jih. "Man ismuk?" "Ilyas," ipeugah. Ilyas na ni. Ureuëng cukup ganteng Ilyas na. Hana eu gob. Kok lagak ureuëng Ilyas na. Di tanyoe inoe di Gampông Raya Reubai. Lagée paking diesel Alexander nan. Han tajeuet boh nan lagée Ilyas nan. Sampai lôn tanyong, "Ilyas, antum min aina?" "Pat gampông kah, Ilyas?" "Madinah Munawwarah." "Madinah, Madinah." Lôn péh bak bahu, "Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah." Gampông bak rumoh, bak daerah Nabi Muhammad, di Madinah. Sampai lôn peugah bak jih, "Ilyas, kamera wahid." Jeuet foto tiga. Lôn peugah wahid nyan tiga, kon ngon Teungku Wahid, salah. Ha, kamera wahid. Itu oleh jih mamnu, mamnu, mamnu. Lakée meu'ah peugah mamnu, ditegah, dilarang. Nyoe basa tanyoe hanjeuet, tidak dibolehkan. Hai jeuet foto-foto ngon awak kapai, nyang meunan. Sebab nyoe lam kapai, mungkin nyan peraturan. Oh, lôn peugah hana peue-peue, lakée meu'ah bak lôn. Nyan ban kalon gob cukup lagak-lagak. Alèh nyan di Arab, nyan di Arab. Ureuëng meusti hana tatusoe, hana tatusoe tajak bak saboh keudè. Hana tatusoe nan, tahôi laju Muhammad tahôi. Ban tajak Muhammad atau Ahmad tahôi. "Muhammad, kam rial. Muhammad, padum nyoe." Ieu laju Teungku. Walaupun kon nan Muhammad. Nyan, ipeumulia Nabi. Nyan ban di Arab. Geutanyoe inoe Aceh, takheun nan Muhammad, jika jek-jek, ban Muhammad, jika na ureuëng sot Muhammad, bheng tu geunteuk teukeujeuet kaméng. Lumpu atai jek. Nyoe. Tanyoe ata gob han taijek, tapi teuntang droe taijek. Ya kan? Ata droe teuh. Ci neueu nan ureuëng, meunyoe nan laén roh-roh takheun. Soe nan Perdana Menteri Amerika jameun, Margaret Thatcher, ipo ya bah teuh gob. Soe nan Presiden awai Amerika, George Bush, ipo ya bah. Soe nan ibarasa Barack Obama, roh-roh teuh. Ya kan? Tapi teuh tanyong soe nan imum chik i meulasah, Apa Talib. Padahai nan Abdul Muttal. Nah, meunyoe nan Abdul Wahab, i Wahab, babah-babah gincu teuh. Nyan, lagu lagée nyan nyoe. Meunyoe keujeubeuet tam lagu. Meunyoe lagu Aceh, jek-jek lé ureuëng, lagu laén hana soe jek. Lagu padahai ta-eu lagée Ayu Ting Ting keu lagu HM dia dengan sambalado, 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 sambalado. Terasa panas. Lagu. Tapi hana soe jek. Tapi ban takheun lagu droe teuh. Meusti lagu-lagu jameun nyang geupeugét lé ureuëng jameun. Padahai lagu nyan jameun watée geukheun jibeudôh bulée ureuëng. Jibeudôh bulée ureuëng seumangat nyan. Ci neueu contoh beuh. Lagu Bungong Jeumpa jameun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ha, nyoe kana ureuëng sot. Pui sot, ék kaméng itu. Nyoe fakta lôn meupeugah. Ék na neutom neu-eu droeneuh putéh kuneng ék kaméng. Ék kaméng si itam teuh peugah putéh kuneng. Meujampu mirah. Nyan nyoe ék gajah. Hantom daeu ék gajah putéh kuneng meujampu mirah. Lagak ék gajah meunyoe dum na. Tapi diejek lé ureuëng. Nyan, nyoe bahwa tanda lagu-lagu diejek, saboh nan Nabi diejek. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Lôn keumeung peugah bunoe keu Siti Hawa, lagak that-that Siti Hawa teungku. Cukôp tari Siti Hawa watée geu-eu lé Nabi Adam teuh Siti Hawa lagak that-that, rhung beudôh laju keuneuk teugom laju Siti Hawa. Watée keuneuk teugom neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam! Atrek!" Pane jeuet beurangkaho laju keunan. Nyang keujeuet neukheun lé Allah, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangkaho. Geutanyoe hana teumike-teumike. Padahai geukheun lé ureuëng nyang na di Meunasah Raya Rubée jameun, jameun geukheun. Tajak u glé nyak tajak koh gigeuh. Nan tuoh gigeuh. Ha, pokok jih neuteumike jok droeneuh. Meuhana tuoh neu-eu bak Google. Atai tanyoe beu-beu ka bak Google nyan jinoe. Ya kan? Tajak u glé takoh gigeuh, takoh nyang kreueh keu geukawi. Beuthat geutanyoe beuhe ngon ceubeuh keu seuneulheueh beuna tapi, ya, ni tapi panik that ureuëng nyang pike keu seuneulheueh. Maka beurangkaho manusia, itulah sifat manusia. Maka geuneuk teugom laju, han jeuet Adam lagée nyan, meukawen ilée. Oh, meukawen ya Allah, meukawen, meunikah ilée. Ahli nyan ba jeulamé, geupeukawen lé Allah geuyue ba, peue ata jeulamé Nabi Adam meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Saboh peuneugah 10 goe, tapi saboh peuneugah lam kitab 100 goe geuyue meuseulaweuet lé Allah, saboh nafah. Geuyue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, 100 goe saboh nafah. Watée geu-eu lé Nabi Adam ateueh Siti Hawa, cukôp lagak Siti Hawa, tingat nyoe basa geutanyoe, meunyoe nyoe dubnoe lagak peue meuseureutoh goe siribée goe. Lagak that ureuëng, keucuali Siti Hawa i raya rubée nyoe meutujoh goe meukarat. Rupanya hana tarek-tarek nafah, meunyoe basa geutanyoe geutakat laju Nabi Adam geumeuseulaweuet laju, wah ni. Padahai phon Nabi Adam, tapi ka geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Rupanya bak geumeuseulaweuet 70 goe. 70 goe, han ék lé 30 goe teuk geulapor bak Allah, "Ya Allah, han ék lé ya Allah, 30 goe teuk ya Allah, 70 goe sagai nyang ék ya Allah. Tapi adak han ék lé ya Allah, jih beujadeh lah." Oh, hanjeuet. Ma hanjeuet ya Allah, kiban cara ma. Tamah saboh nafah teuk. Tamah teuk saboh nafah teuk, barô geunab 100. Nyang keujeuet kan, nyang keu jeulamé. Nyang keujeuet bak ba jeulamé geutanyoe ureuëng Aceh, dua goe ba jeulamé. Inoe gampông Raya Rubée padum goe ba? 15. Kredit berarti. Dua goe. Meusti jeulamé 20 mayam, jok 5 mayam telepon keu DP nyoe basa ureuëng bloe Honda kan. Nyan ya kan? Kita ndak jadi kan jok 5 mayam, akhirnya 15 mayam uroe nikah jok ya. Nyan ni kan Nabi Adam lagée nyan na DP telepon. Ha, meunyoe DP jih duit pertama, meunyoe istilah bak bloe Honda nyoe karena kon péng, jok meuh jeulamé, berarti JP, jeulamé nyang pertama. Rupanya dudoe geupeunikah lé Allah meutinggai teuk dua geuh lam syeuruga, nyan keuh dua geuh Nabi Adam ngon Siti Hawa, geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok. Cocok cit dua geuh toh. Ha, beudôh aneuk muda lawét nyoe, teuba cewek peugah, "Dunia milik kita berdua." Ita nyang kurnia teupo bang ata toke. Mam Pelangi ata Cina, dik. Sempati Setar ho malek ata Mualem. Moto nyan teupo bang nyang ata gob. Man HP droeneuh bang ata bak konter kupinjam. Silop ata ngon. Dudoe, ita nyang ata droeneuh bang, pruet jibri ngeunteuk, nyan nyang ata lôn. Nabi Allah Adam neukheun syeuruga milik kita berdua, cocok cit dua geutok lam syeuruga hana gob. Ka keuh meutinggai di dua kon seunang that-that dalam keadaan situasi bulan madu kan, dua geutok, hana tau peukaru-peukaru dua geuh. Dua geuh inan lam syeuruga. Rupanya bak saboh watée Allah geupeugah, nyang geupeugah lam lé Allah Taala, geupeugah lé Allah Taala geupeugah bak kayée tibak. Geupeugah bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Adam, Hawa, laén pajoh laju peue nyang nyoe bak kayée nyoe, bék pajoh-pajoh boh jih beuh." Gét-gét ya Allah nyoe basa geutanyoe. Rupanya dudoe itamong Iblih, hikmah rayeuk ngon hikmah jih. Tamong Iblih lam syeuruga irayu teuk Nabi Adam. Irayu meunoe, irayu meudeh Adam, pajoh ju keudeh Adam. Nyan boh kayée khuldi Adam. Makna khuldi nyang keukal gata, meunyoe tapajoh gata keukal nyoe. Allah geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga nyoe, bak teumpat nikmat nyoe. Tapajoh laju boh nyan gata ngat keukal. Nabi Adam han geupajoh. Hék that-that irayu Nabi Adam, han geupajoh. Dudoe irayu Siti Hawa, roh teuh geupajoh. Nyang keujeuet Iblih mudah that-that itamong rot ureueng nyan. Ha, ni, adak lam rumoh tangga lanyoe lagée nyan, uji rayu lakoe, ha, rayu peurumoh. Meunyoe ngon peurumoh teungku talo tanyoe agam. Ureueng inong leumoh tapi, entah ureueng inong hi leumoh, tapi cukôp teuga ureueng inong ngon ureueng agam. Kutalo ureueng agam. Hana patéh. Meusti peulisi teungku nyang keuna beudé-beudé saja. Nyan gob ijeuet peuduek bak ulée, kutembak kepala, beuledak kepalamu. Nyan bak ulée gob, bak ulée peurumoh ijeuet ngon. Siwoe peurumoh u rumoh, ipeugah peurumoh, "Kutembak nanti baru tahu." Mikir kan? Itu oi peurumoh, "Coba tembak, coba, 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 coba." Nyan beudé-beudé, bu baju ulang sarong hai tamong. Ikheun lé peurumoh nyang sikin dapur, "Kucucok ini di perut, coba, coba kalau berani tembak." Hai jeuet ngon, ya ni. Nyan ban ni keuji teuga ureueng inong. Mudah that. Ureueng inong mudah tamong Iblih. Bak ureueng agam payah, ci neueu mantong dari segi pakaian, tajak jok aneuk saboh bak dayah, 10 thon bak dayah. Iwoe rumoh teungku meubalot-balot, tutôp ulèe, ija, sapu, meumuka ujong gaki hana deuh. Ék ipeutheun sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Alèh nyan dudoe jirayu lé Iblih, bacut-bacut dikeue lé Iblih. Alah mi rumoh, kon ka sôk sisi luweue keudeh. Hantom isôk i luweue barokon kareuna bak dayah teungku. Hana i luweue, iteumeung i luweue yah, yah taiwoe i blang. I luweue yah, irah i luweue yah, ka isôk si luweue yah. Ilèe phon-phon lam rumoh na seumeurah-seumeurah, ka mangat ngon i luweue, ka mangat. Dudoe bloe saboh i luweue. Alèh nyan dudoe beudôh ka teubiet luwa yah adèe ija. Lusa ka jak bloe sabon lam radèh. Nyang ka teubiet luwa laju. Ngon si luweue nyan ka mulai isôk si luweue. Alèh nyan ci neueu Iblih jirayu ureueng inong. Ureueng inong sôk pakaian agam deumeupeu cocok. Geusôk bajèe-bajèe agam göt. Ureueng inong sôk bajèe agam göt. Aci ureueng agam neuyue sôk daster kiban hi. Meunyoe roh tajak lam blang teungku nyan leumo bak langai putôh langai-langai tu. Meunyoe moto meu cit maté moto-moto meu iplueng tupér. Ngon daster. Tapi ureueng inong geusôk bajèe agam na tai plueng gok. Hana. Ureueng inong geukoh ôk beupaneuk lagèe agam. Göt. Ureueng inong ék geu-eu kamoe agam ék meu-eu. Ureueng agam peupanyang ôk lagèe ureueng inong beutroe bak kayèe. Cit meuhi burông tujok. Bèk an droeneuh inong kamoe agam hai meu-eu cit meuhantu juhi. Han galak. Ureueng inong geuék honda-honda agam. Göt. Ureueng agam geuék honda inong cukôp urah. Ureueng inong geusôk siluweue, siluweue li, geupakèk sipatu lagèe ureueng agam. Göt. Ci beudôh ureueng agam, i rumoh watèe neumanoe, bèk, watèe neumanoe mantong lam palang mon, na rok ureueng inong, neutré sôk, neueu keudroe neuh, pansan deh. Nyan, neueu lé gob. Meunyoe ié gob, cit pansan gob dong tika gampông. Cit teuh. Aci neueu teuh uroe singoh, dum na lé ureueng inong sôk siluweue, tapi ci neupareksa padum droe ureueng agam nyang na tom sôk rok. Hana. Ureueng agam pungo na tom neueu. Ureueng agam watèe pungo geumeulhon na, na ureueng agam meulhon, geumeulhon sayang, hana ija meusiôn bak brat tuboh geuh. Geumeulhon na, tapi ureueng agam pungo sôk rok hana. Berarti meuprinsip that ureueng agam, sampai pungo nyang rok han geusôk geutem meulhon. Di ureueng inong pakon han meunan prinsip, dak boleh sampai pungo ku ikai han kusôk siluweue agam. Nyan dak boleh beumeunan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mudah that-that Iblih tamong rot ureueng i. Maka dalam Al-Quran sering ureueng inong geupeugah, keupeue neupeugah keu ureueng inong sabe, teungku teuh dakwah sabe keu ureueng inong, keu ureueng agam pakon hana peugah, niet desya ureueng agam, le desya ureueng inong. Beudôh sidroe ureueng agam hana geusôk tupi, geucok kurusi, geuduek bak leuen teuh beungoh, geuduek meunan. Siuroe ju geuduek inan. Tabloe meunyoe boh anggor, nyang han ék tabloe boh musabah. Seubab pakon meunyangkot ngon Allah, ci kalon nyang tuha-tuha na boh musabah bak jaroe. Hana, meunyoe boh rambèe, ék teuh. Geutanyoe tuha bèk lé boh anggor bak jaroe, beu le boh musabah. Beuna boh musabah, hana ajeh, hana peue, mat-mat ju ilèe, mat-mat ju ilèe, teuh malèe culok lé lam kantong. Teuh sigoe ban culok jaroe lam kantong, ka na boh musabah, ka harôh meuratéb dua goe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, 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 ilèe ngon culok lé lam kantong. Singoh bak taduek saat bak taraba-raba, beukayém na ju. Ya, meunan nyang tuha-tuha, nyang muda jeuet cit. Ha, bloe boh musabah mat, bèk gantung bak takue. Nyang ta-eu taloe takue ubé raya ka meuting-ting putéh ka lagèe ata awaknyan putôh bak meuikat. Ka, ci neukalon lom kriet ngon Allah, laén ék tabloe, tapi nyang han ék tajak u tanoh peusikula aneuk dari SD sampai kuliah S1, S2, tapeuleupah aneuk jeuet keu pulisi padum habéh péng, sanggob. Malah bangga geutanyoe, aneuk geutanyoe, uroe nyoe na ureueng bangga, teungku sidroe ureueng cukôp gasien. Kok tuha ka ayah geukeureuja uroe malam, aneuk geuh ka uroe nyoe ka sarjana, bangga aneuk geuh jeuet keu sarjana. Meunyoe rak nan geutem, nyang han ék geupeuleupah droe geuh u tanoh suci. 25 juta han ék geumita péng untuk jak tanoh suci, nyang laén ék. Honda lhèe-lhèe boh sapoe rumoh, Nmax, Vario. Alèh nyan Honda na nyang model raya, ék tabloe, nyang han ék jak u tanoh suci. Meunyoe tatanyong bak ureueng jungka gajah, golom tatanyong ka tateupeue, teungku ka lheueh tateupeue jawaban. Nyoe tapi lôn tanyong cit, ci neueu lôn tanyong beuh, na hawa jak u tanoh suci? Mandum hawa cit lôn teupeue, hawa-hawa, tapi teuh na péng tamah dapu. Teuh na péng peugöt pageue. Watée na péng relief rumoh, watée na péng gantoe keramik, keramik meuhai-meuhai boh. Kurusi bloe meuhai-meuhai, teumpat éh lagak-lagak, ureueng haji han ék jak. Ci neukalon beuh. Rukon Islam limong peukara. Ilôn hana manyang-manyang kupeugah, kupeugah manyang teuk hana kutu'oh peugah. Ha, bah gob peugah mantong teuk maso mali tupah keudeh bak bati tajak. Ilôn nyang miyueb that lôn peugah. Rukon Islam nyoe ata ban tameurunoe jameun. Rukon Islam limong peukara. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, sembahyang. Yang keulhèe, puasa. Yang keupeuet, boh jakeuet. Yang keulimong, ék haji. Ci neukalon beuh, nyang le tuwoe ureueng bak nyang terakhir. Mengucap dua kalimat syahadat, tanyoe mandum ka lheueh tameungucap. Kamoe agam, nyoe lôn peugah rahsia bak ureueng inong, kamoe agam watée sunat geuyue meuucap. Geuyue meuucap lé dokto, meuucap lé, geukira kamoe barokon kafé meu. Aléh ban teusét bak ma keu lahé kafé nyoe. Ka. Padahai tanyoe meunan lahé bak ureueng Islam cit ka tabék laju keudeh ka Islam tanyoe. Teuma sunat cit tameuucap kan? Ka. Meunyoe lam seumayang cit ka wajéb. Ka. Geupeuucap dua kalimat syahadat ka lheueh tanyoe. Seumbahyang na taseumayang, puasa na tapuasa, boh jakeuet na boh jakeuet. Bak ék haji nyoe le ureueng tuwoe. Lôn tanyong bak droeneuh, ureueng hana seumayang jeuet geudong keu wali nikah? Mandum tateupeue. Meunyoe bak seumayang hana seumayang han jeuet dong keu wali nikah, pakon han jeuet dong? Pasék, tinggai wajéb, pasék. Ureueng beukeukalan ngon desya ubeuet mantong jeuet keu pasék, apalagi gobnyan tinggai ata nyang wajéb. Nya kan? Tinggai wajéb, pasék nyang han jeuet dong keu wali ni, meusi geudong cit keu wali nikah kiban peuraturan. Hana sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue teuma aneuk gobnyan? Zina ka, saboh ci neukalon teuk. Jinoe tinggai seumayang, han jeuet dong keu wali nikah. Nyang keudua, hana geupuasa, jeuet dong keu wali nikah? Han jeuet. Hana geuboh jakeuet, jeuet dong keu wali nikah? Ha, meunyoe meunan tamah saboh teuk, hana jak haji, jeuet dong keu wali nikah, ka meuramah teuk. Nya, nyang ka meuramah ureueng nyuka keujah Meulayu. Nyang hana jak haji nyan paki ka geudong keu wali nikah, cit nyang bak bati. Gobnyan kareuna wajéb haji seumeu udeb sigoe. Seumeu udeb sigoe jak haji, wajéb haji. Jinoe sampoe maté geuh hana geujak haji, paki? Aneuk ka lheueh geupeunikah jameun. Ka geudong keu wali, gobnyan ka mampu jak haji, geudaftar haji, hana, sampoe maté geuh pasék. Watée pasék, aneuk ka lheueh peunikah, sama dengan watée peukawen aneuk dalam keuadaan pasék. Aneuk nyang i rumoh nyang ka iman aneuk-aneuk nyan meucre teuh nikah. Pisah nikah. Tapi meuiéh teusapat lom na iteupeue jih ayah ka maté, aneuk pih hana teuingat lé. Meuiéh teusapat ngon lakoe, meuimeuzina teuh, sabe-sabe lam imeuzina, pakon yah ipeuzina pat lam kubu. Gara-gara yah nyang hana geujak haji. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina lakée meuáh ku lam rumoh soh keurupak-keurupuk beudôh jak drop ata lam rumoh soh zina. Geureubak-geureubuk lam bak pisang zina. Keurupak-keurupuk lam moto, na moto saboh meusen ka maté tapi moto meugok-gok, rupanya udeb meusen laén. Zina. Tapi nyang i rumoh yub asé, ateueh kasô alga, tasi leumo-leumo tapeuzina, nyan nyang ka hana teuingat. Paki lé, ya Allah. Geutajai tapeuzina aneuk teuh gara-gara hana tajak haji. Ladôm na ureueng meunoe geupeugah, "Peue tajak Teungku, han ék tapeutimang." Haji han ék geupeutimang, nyang ka plat ék geupeutimang sampoe maté ma geuh. Nyang maksiet ék tapeutimang sampoe maté, pakon haji han ék tapeutimang? Nyoe alasan ureueng dum. Peue tajak watée muda Teungku, alah han ék tapeutimang singoh, han ék peutimang, nyang maksiet ék peutimang. Lagée ureueng peugah meunoe, ata ka na tupi bak ulée mantong maksiet. Seolah-olah meunyoe na tupi bak ulée hanjeuet maksiet, meunyoe hana tupi jeuet ma keuh. Sang-sang agama nyoe keu teungku mantong geuyue lé Allah, geutanyoe nyang kon teungku kon. Dakwah nyoe sang-sang keu ureueng dong ateueh podium sagai dakwah, ureueng meukat hana geuyue lé Allah. Padahai ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, peurintah dakwah. Mandum geuyue dakwah. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, tapeuriksa teuk pakon ureueng jungka gajah han ék geujak haji, rupanya meunoe Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng tuha-tuha jameun nyang na di keudè jungka gajah nyoe ureueng tuha awai. Yoh golom teuingat droeneuh dan golom teuingat lôn watée nyan na teuingat. Meunoe geukheun, meunyoe na até Padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até, padé lam umpang hai grup lam lusong. Nyan peue ata bahasa. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Peue makna na até? Kon até nyoe. Meunyoe até nyoe keubeue ubé raya até. Gajah ubé raya até. Tapi makna na até, na niet. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông, na niet. Ureuëng awai dijumpa gajah geumeupadé bak binéh glé geutajok. Geucah-cah meunan, geucok tukai, geutôb, geucok padé, geutajok. Geupula padé lagée geupula reuteuk. Geucok aneuëk padé, geutiek, geutiek lam uruek. Imeupadé inan siab timoh padé. Watée ka masak padé, ka roh padé, hana geuéh malam bak binéh glé. Geupeugét rangkang. Watée malam geutot suwa, watée malam geutot suloh, watée malam geutot lampu patromat jameun. Keupeue? Kareuna bui cukôp le. Geucok tem, geukeulileng-keulileng padé, geupéh tem, geureubam, geureubum, geujaga bui watée malam. Watée uroe teungeut gobnyan, ijaga gobnyan lé bui. Tapi padé bak binéh glé geuteumeung puwoe u gampông na até. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé bak binéh jeungki ka lheueh pasoe lam guni han geuteumeung tôb. Watée geuneuk tôb padé geukheun bak peurumoh uroe nyoe tatôb padé. Geuteubiet u luwa geukalon u langét, reudôk geukheun bék jadéh, reudôk that uroe nyoe. Nya, reudôk that, singoh tatôb. Singoh kadang na uroe. Singoh watée geuneuk tôb padé ka geujak bak ureuëng sakét keunan u Blang Batée. Kuta Batée. Ka jak u Kuta Batée. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geubeudôh, ka geujak bak ureuëng meukawen keunan u Karieng. Lusa raya tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u Geudong. Lusa raya tatôb. Lusa raya meulinggai droe geuh. Sampai meuninggai padé han geuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na niet teungku cit mudah padé nyan, hana uroe tan ni. Geucok batée nyang raya bacut geutot beuseuuem geuculok lam umpang. Lam padé masak keudroe padé. Oh kon meunan teungku geucok beulangong lam raya geupeudeh apui geulheu. Hana jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang padé meuteumeung pajoh meunyoe na niet. Meunyoe meunan ureuëng nyang na dijungka gajah, ha ék geujak u haji, hana niet. Tapi meunyoe na niet, insya Allah. Aci teungku kalon watée musém haji. Bék lé nan deungoe. Hai, watée musém jak u haji, ci neukalon bak TV, peuleumah bak TV teungku. Di Medan, ureuëng-ureuëng dari Jawa di. Watée peuleumah bak TV, na satpam, security keunoe. Security jak u haji, satpam. Nan tu'oh satpam? Hai satpam ka awak dang-dang bak pintoe bank, ngon tukang buka-buka pintoe, masuk pak, keluar pak. Tukang jaga bak-bak toko, bak-bak mall kan. Neukalon security, satpam, padum gaji satpam. Tapi beurangkat keu tanah, ya, neueu gob na niet. Igob satpam jak u haji, tanyoe Kapolsek, lé kali jak. Maka rayeuk gaji Kapolsek ngon satpam. Hana geujak u haji lom u rumoh malée, tanyoe ukeue payah jak bah. Ya. Nyoe kan lôn jak seumalée gobnyan, ini suntikan. Mudah-mudahan ngon tingét malam nyoe, meunyoe gohlom jak ka, nyoe payah tajak. Ya, karena aduen lôn keu gobnyan lôn jok peugah mah pat tajeuet. Kapolsek laén bungkôh kèe-kèe deuh. Igob security jak u haji, awak meukat bayam jak u haji, ipeuleumah bak TV di Jawa, awak peusapat kaca aqua jak u haji. Awak meukat miso jak u haji. Malah nyang luar biasa jadi viral jeuet keu sinetron, tukang bubur naik haji. Ya kan? Tukang bubur naik, padum yum bubur. Itanyoe tukang meukat HP dumeuhai-meuhai hana jak u haji. Tukang son padum sewa son simalam. Meusti sijuta mantong. Wah, 25 malam ka lewat. Hana meuhabéh mulod ka meurumpok jak. Tapi meunyoe han geutem jak, oh, gura cit, bèk neusewa lé son gaya. Nyoe sang ka hana paih tu son malam nyoe meunurot ka beungèh. Untuk tapeugah sinetron baru, tukang son naik haji. Nyang meukat-meukat bak keudè jungka gajah nyoe, rumoh ubé-ubé raya, nyan teupo rumoh keudè meukat. Nyang meunyoe hana ijak haji cukôp jai dosa, bai éh-éh dosa, bucong kèe nyoe. Ya, han padé nyang ba pati bai. Ka mampu hana geujak, bak ta éh-éh dosa, pakon hana tajak, hana tapeubuet. Lagèe tanyoe sehat dumpeue hana tatem seumayang. Dosa apa han? Ureueng sehat, mampu, dumpeue sanggop, tapi hana geuseumayang, kok brat dosa tu. Nyan, geutanyoe meunan cit. Tanyoe ka mampu hana tajak tanoh suci, nyang geubeuna niet mulai malam nyoe. Ci deungoe, droeneuh ureueng inong, hai, meunyoe na niet, ci deungoe lé, enteuk teunuwoe, keunan jilamé aneuk awai. Nyang 20 mayam nyang ka lheueh neulakèe jameun bak kamoe, nyan neucok jilamé nyan neupakat lakoe jak u tanoh suci tabong haji. Neupeubloe keudeh jilamé nyan. Ha? Hana jilamé laén? Hana peue, tan neumeukawen laén geuba lom jilamé lakoe laén. Neupeubloe ju lakoe nyang ka na nyan pih ka asam urat, hana treb lé. Aci neupareksa lakoe droeneuh kolesterol kan? Peulom nyang ka model stroke-stroke nyan ci preh-preh sagai, preh peungumai meulasa. Hai adak kamoe, kadang-kadang kamoe nyang sehat-sehat ilèe kan. Tapi nyan cit ka calon-calon, teuma keudeh tapeucalon droe teuh tajak u tanoh, beuna niet. Oh, di woe rumoh enteuk, geutanyoe ya agam-agam padum tapeuhabéh péng untuk kuota HP uroe nyoe. 100 ribèe sibuleuen, 100 ribèe sibuleuen keunan ék. Lagèe ureueng geutôb kredit moto, geucok moto, teungku geutôb kredit 4 juta sibuleuen, 10 buleuen, 10 buleuen, 40 juta, sithon, 48 juta. Ék tatôb keu manusia, pakon keu Allah hai? Hana niet. Maka geupeugah bunoe asai meunyoe na niet, meunyoe na até padé diglé woe gampông. Maka beuna niet, neuwoe enteuk neumita céléng. Céléng, céléng bahasa geutanyoe, meunyoe bahasa Jawa céléng bui. Céléngan, mita céléng, mulai enteuk malam, malam singoh, mulai malam singoh, beuna céléng di rumoh, neutuléh beuraya, atau neutuléh bak-bak awak fotokopi, neuyue print, neutuléh céléngan haji, neutuléh. Neutipék bak céléng. Ya, beutingat, jadi ban neueu céléng jak haji, sab lé neupasoe, neupasoe lé neupasoe. Céléng nyoe neueu nyang bèk mudah that bak taplah. Bèk model trieng lagèe jameun, ban trieng ban ka hana péng ka taseupot bak bintéh. Ka beureutoh cok péng, ham jam peunoh. Nyang leubeh bahaya céléng manok keunan. Nyang atôm, ya, nyang plastik nyan cukup bahaya, ya. Pakon? Iji ruhueng rot ateueh, siap tapasoe rot ateueh, bah hana rukok, tatubuk rot yub. Ka peuruhueng rot punggong, rot ateueh pasoe, rot yub cok, pajan peunoh, kiamat han peunoh. Ah, bèk meunan, neueu nyang payah bacut, nyang meuurusan bak neuplah céléng neupeugöt. Nyang kreueh, tabong LPG jeuet. Tabong gas LPG, neuba bak bengkel, neuyue peuruhueng, bèk nyang na gas, mak maté awak bengkel. Nyang ka abéh gas, neupeuruhueng, neupeugöt keu céléng, peunoh nyang ka leupah jak haji. Maka ureueng nyang na di Jungka Gajah jameun geupeubloe tanoh blang geujak haji, geupeubloe leumo geujak haji, geupeubloe keubeue geujak haji, geupeubloe tanoh pusaka geujak haji. Itanyoe uroe nyoe tapeubloe tanoh pusaka, tajak bloe kurnia. Padahai kurnia ngon pusaka saboh toke. Hai peubloe tanoh Jungka Gajah, jak bloe keudeh geudong laén. Kan saban cit. Bèk meunan tapeubloe tanoh hareuem, tapeubloe tanoh nyang hana mulia inoe, tabeudôh tajak bak tanoh nyang, tanoh nyang na i gampông ka tampake ngon tanoh nyan. Di aduen pih preh maté geutanyoe, tanyoe pih tapreh maté aduen, tapeubloe ju keudeh. Peubloe ju tanoh nyan, jak keudeh bak tanoh mulia. Ya, meunan beuna niet lam até. Ya, jadi mulai malam singoh. Aneuk miet muda-muda, yoh muda tajak haji teuka tuha meukarat sang lôn kalon posisi watèe tajak haji uroe nyoe untuk tawaf mantong. Nyan kon musém haji teungku. Meusti neujak nyoe neujak umrah. Kadang-kadang watèe taeu ureueng tawaf teungku meutatamong han leupah. Nyan ban ka. Padahai Meukah uroe nyoe bak teumpat tawaf nyan ka ipeuluah teungku, luwah that-that ka. Rak-rak ateueh jeuet tawaf. Tapi watèe taeu posisi teungku sang-sang meutatamong han leupah, nyan ban meusak-sak ureueng. Jadi meunyoe geutanyoe ka tuha teungku meukarat, yoh muda tajak haji. Meunyoe peureulèe beukaya jak haji aduen tuah. Adoe, kajak haji watèe muda ngat kaya keuh meunyoe peureulèe kaya. Nyan. Man kamoe teungku hana péng, Honda na. Ah, meunyoe na Honda, ci deungoe lôn peugah. Nyang na Honda nyang lagak-lagak, mulai enteuk malam, seumayang suboh, lheueh neuseumayang suboh, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn keuneuk jak haji, ya Allah." Peugah bak Allah, "Lôn keuneuk jak haji, ya Allah." Neubeudôh beungoh, ban ka beungoh, neucok Honda, neurah beugleh. Neurah Honda beugleh, neuboh kit, Neumanoe beugleh, nyoe syarat beurangkat jak haji, insya Allah leupah. Ci deungoe syarat lôn peugah. Neurah honda beugleh, neusampoh beugleh, neuboh kit beulagak, neucok surat honda, neusôk bajée beugleh, neujak bak dealer, neupeubloe. Peubloe honda nyan. Óh lheueh neupeubloe, neucok péng, neutamong bak bank, neutanyong bak ureuëng bank, kiban cara jak haji, pat taseutor, ipeuleumah teuk, ikirém ijok formulir, neupasoe formulir, neulapor bak kandepak, neubeurangkat, jak neupeugah nyoe jak keuneuk beurangkat u haji. Pasoe aju. Watée lheueh neupasoe nyan, neuteubiet hinan péng ka abéh, neumita neuwoe u rumoh, neumita péng beujeumot, bloe honda laén. Oh, han ék kubloe lé pakri Teungku, han ék tabloe lé hinoe hana peue. Watée tajak u haji singoh, na Ka'bah. Peue makna Ka'bah? Baitullah. Baitullah nyan artinya rumoh Allah. Tadong bak rumoh Allah, tadong bak pintoe Ka'bah, tameugantueng. Teutrok keudeh, taklik beuraya, tameupet-pet. Malée teuh Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Tameupet-pet beuraya inan, taklik ju mandum ureuëng meupet-pet inan. Beuraya ju taklik. Lôn kalon awak negro, awak kulét itam nyan, ileuhab bak Ka'bah meunoe, imeugantueng bak Ka'bah, ku ikab ija-ija Ka'bah. Nyan ban awak nyan ku meutipék bak Ka'bah meunoe. Awak negro, awak kulét itam, untée meutipék bak Ka'bah hana taturi jih neuh. Saban hi ngon Ka'bah. Igob kulét jih itam, tapi até jih putéh. Ureuëng juka gajah kulét putéh, até la ilaha illallah lagée keuneuk phot honda. Hai kon mandum. Tabeudôh tadong bak Ka'bah, taklik beuraya, tameupet-pet, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, ijungka gajah, ya Allah. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, Teungku, honda ka kupeubloe gampông. Neubayeue honda lôn. Neubayeue, ya Allah, ilôn han kutueng lé honda nyan, ilôn neubayeue honda Jazz, ya Allah." Jadi tapeubloe honda biasa, talakée honda Jazz. Geubayeue lé Allah, insya Allah geubayeue. Lôn ka lheueh kumubuet, geubayeue lé Allah. Ya. Lôn jameun watée yoh gohlom lôn jak u haji, yoh roh jih na moto Vitara brok saboh. Lôn lakée laén bak Allah, CRV geugantoe lé Allah. Ipat keu keudè lôn peudong bunoe. Ha, dak meudeh sikeunoe lôn ba, lôn pasoe keunoe inoe peuleumah baron. Hai, maksud jih kon teukabo, ya, kon meunan teukabo. Teukabo kon lagée nyan. Teukabo, ureuëng teukabo watée tanasihati, han teurimong, han patéh naseuhat, nyan teukabo, ilôn kupatéh. Teuma peue ta sikeunoe peuleumah, keunoe peuleumah bahwa doa geutanyoe geutueng di Arab. Uma nyan Teungku, aneh na pura-pura. Hai, di Arab nyan pura-pura biet-biet pulang biet-biet. Meupura-pura biet-biet di Arab. Di Arab hana cerita pura-pura Teungku. Meutaneuk mayang-mayang ideh han tajeuet di Arab. Ban tajak taeu na ureuëng brok meusireuk bom meurubah héh takhém. Hana trek reubah droe teuh. Ya. Nyang keujeuet bék ragu tajak u tanoh suci, maka tajak saweue Nabi ngat tateumeung jak. Maka itulah cinta kita kepada Rasul. Ka saboh, ci neukalon. Di sampéng nibak nyan, óh lheueh tajak u tanoh suci, khauri mulod pih beuna. Nyan, nyoe rayeuk that pahala khauri mulod, ci lôn peugah beu teuk. Ci deungoe kadang ka seuring neudeungoe-deungoe peue ahli abati, tapi lôn peugah lé lôn cit lom beu. Hai, peue ta hikmah mulod. Nyang peurtama, meusi ureuëng jungka gajah na reuncana geuneuk khanduri mulod. Watée geuneuk khanduri mulod, 2 buleuen yoh gohlom khanduri mulod ka geuduek rapat, ka nyan. Ka meunan sifeuet tanyoe kan? 2 buleuen yoh gohlom takhanduri ka taduek rapat. Artinya, geutanyoe 2 buleuen yoh gohlom khauri mulod ka na niet lam até untuk khauri, ka meuduek tanggai, ka meupeue buleuen. Berarti ka na niet. Innamal a'malu binniyat. Niet. Geutanyoe ubena amalan geutanyoe teugantung bak niet. Teukeudi hana tateumeung khauri mulod, pluek maté teuh ka na pahala. Nyan saban ngon ceurita saat nyoe tajak u haji. Uroe nyoe ka na niet neuh ka neutabong, hana teumeung jak pluek maté neuh. Teukeujot neuh singoh di akhirat. Pakon? Watée geupeulop lam syeuruga geujok pahala haji. Neukheun bak Allah, "Ya Allah, lôn hana kujak u haji jameun." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adak hana kajak pih na pahala kah, seubab na niet lam até." Nya, nyang peunteng pahala, adak hana buet jeuet. Lôn tanyong bak droeneuh, inoe peunteng keu mon peue peunteng keu ié? Peunteng keu ié, kon mon kan? Ijak sidroe ureuëng rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na mon?" "Na, ilikot bak binéh pageue atau bak u." Geubeudôh geujak keudeh bang geuh ka mon tuha. Geukheun lé ureuëng nyan, "Hai hana ié lagoe." "Oh, meunyoe ié nyang pat i rumoh." "Maka peugah-peugah mon inoe, neutanyong mon kon tanyong ié." Meunyoe meunan nyang peunteng ié kon mon, nyang peunteng na pahala. Bék sampai tanyoe buet pih hana pahala pih tan. Ya, nyang peunteng beuna, hana buet bék. Lheueh tapasoe jak u haji, maté teuh meureumpok pahala ka jeuet. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng muprang, jak muprang kafé, peureulée gobnyan beusyahid, nyang peunteng peue tai gobnyan? Peue prang peunteng, peue pahala? Pahala. Meunyoe meureumpok pahala syahid, hana payah muprang mangat tajak rot laén. Nampak? Meusi meureumpok pahala syahid cara laén. Inoe paleng yo teuh tamuprang itimbak. Na cara laén, tacok cara laén. Toh cara laén. Ureuëng geujak beuet. Geujak beuet maté lam dayah. Meureumpok pahala syahid. Meunyoe meunan hana payah tijik beudé tanyoe u dayah ju jak. Bék tameumike jak u Palestina nyoe siap beungoh keuneuk jak u Palestina. Igoe Palestina ruti pajoh, itanyoe bubu ruti tangot. Troh keudeh ka han teupeue peugah itanyoe. Meunyoe meunan na pahala laén tatempuh untuk meureumpok pahala syahid jak bak beuet. Ureuëng teungoh geujak reubah tiang listrik watée geureubum, pak maté meureumpok pahala syahid. Ureuëng rhot lam ié maté lam ié, meureumpok pahala syahid. Ureuëng keunong tsunami di Aceh, nyan meurindum meureumpok pahala syahid. Nyan, cukup bahagia ureuëng Aceh nyang maté. Nyang meuramah nyang plueng. Nyang seulamat nyang meuramah nyang sangkot cong u. Nyang habéh gura meuramah gobnyan bantuan hana meureumpok, syahid pih tan. Meugumpék-pék teuke na cit keunong uroe nyan tsunami nyang peunuhan, bantu-bantu ban dua ho meuramah. Adak meumaté gurée ka na pahala. Meunyoe meunan meureumpok pahala syahid ureuëng lham, ureuëng tutong meureumpok pahala syahid, ureuëng maté lagée sifeuet jinoe nyang keuna corona ikheun di Cina. Jih alah kafé dak muri Islam nyan, kok mantong bak tadeurang pel meulinggai. Putam lakée beutrok corona keunoe berarti. Wah bèk-bèk ni ijak ju keudeh. Meududup noe dia beuo teumbayang bah keunong keudeh. Meureumpok pahala rat nan. Ya, meunan. Ureuëng inong melahirkan, bak melahirkan nyan maté, meureumpok pahala syahid. Nyang keujeuet droeneuh hana payah muprang neukarat rat nan mantong. Ha? Oh, ayah nyang mampu lé. Ni ujeb hemat-hemat Firaun. Bukan lé ho ka trok cerita. Lagée pura-pura dakwah. Ka, meunyoe meunan nyang peunteng na pahala. Deungoe lé, sidroe ureuëng geuniet geuneuk khauri mulod, hana geuteumeung khauri, karena kadang banjir kadang, atau meuninggai gobnyan, ka na pahala khauri. Bak phon kon ka na niet, gara-gara bak na reuncana khauri, ci neueu lom nyoe keuleubehan mulod. Nyang keudua, keubeutulan trok niet geuh. Trok niet, watée trok niet. Teupeu aneuk. Ka, keunoe neueu droeneuh. Hai. Watée trok niet neuh, neubeudôh neubloe manok, neubloe iték, neubloe udeueng wat, neusie kaméng, neucok neutagun. Óh lheueh neutagun, neupasoe lam rubeng, neupasoe lam rantang, neupasoe lam ayan. Nyata neutagun nyan. Nan deungoe? Peue jalan ngon aneuk miet lé? Ata nyang neutagun nyan, nyata lheueh neutagun nyan, puta geuboh nan. Hana teupeue. Lheueh neucok si manok, neucok iték, eungkot mangat-mangat, neutagun, lheueh neutagun nyan, puta geuboh nan. Nyang ata neuneuk ba u meulasah nyan, puta. Seudeukah. Kan seudeukah kan? Na tom neueu ureuëng jungka gajah lheueh geutagun geupasoe lam plastik, trok u meulasah geutumpok-tumpok, keu 50 ribée, 50 ribée, 50 ribée. Nah. Hana seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lé Allah. Bak phon Quran ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Mimma razaqna, apa yang telah Kami rezekikan, kheun Allah. Peue nyang ka lheueh kamoe bi, razaqna, yunfiqun, mereka menafkahkan. Itu tanda-tanda orang, nyan, meunyoe meunan phon kon ka na peurintah Allah, itamong bak mulod nyan, ka saboh. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod rot teuh alasan. Ka. Nyang keudua, Nabi geuyue meuseudeukah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Cukup le hadis seudeukah. Teumasok seudeukah itulak bala, "wa tuzidul umur." Ha, meunyoe meunan meunambah keubeurkahan umur. Berarti bak tapeugét ba mulod bunoe taba u meulasah, na peurintah Allah, na peurintah na bandua boh na peurintah. Ka, sikalon lom. Watée lheueh taba khanduri nyan u meulasah, keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuëk ya, kan keunan tajok kan? Aci kalon, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, nyang han tem peureumeun aneuëk yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makan fakir. Adapun nyang taba u meulasah lam mulod, tabi bu aneuëk yatim, tabi bu fakir miskin, cit peurintah Allah. Nah, ka na lom peurintah Allah nyan. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod cit deungoe. Ka. Gara-gara tapeugét khanduri mulod, taundang aneuëk miet dayah, tayue meuzike, imeuseulaweuet inan, meuseulaweuet na geuyue. Allah nyang peugét Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah, Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Ka na seulaweuet lom, ka peurintah Allah lom. Ka, gara-gara tapeugét khanduri mulod dijungka gajah. Nyang trok kan ureuëng jungka gajah mantong. Ureuëng ulée gajah geujak keunoe, ureuëng timang gajah geujak keunoe, karena gobnyan timang jameun. Ya kan? Ureuëng-ureuëng pat laén di Karieng geujak keunoe, lé pat-pat di gampông, Kuta Batée geujak keunoe. Gara-gara jak-jak ureuëng nyoe geuboh nan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka tasambong, itu juga peurintah Allah. Ha, ni soe peugah hanjeuet mulod. Tabeudôh lom taundang bak khanduri mulod ureuëng-ureuëng malém, trok ulama, trok ureuëng malém. Tamumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Meunyoe mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, sapat ngon lôn lam syeuruga. Nah, ka lom nyoe. Nyang hanjeuet mulod peue cit. Maka nyang leubeh mantap lom, ci deungoe lé, nyang leubeh mantap nyoe jareueng tapeubuet lé keudéh. Insya Allah ukeue tapeubuet nyoe. Aneuk muda jangka gajah. Nyang leubeh mantap lheueh tapeugét khanduri mulod dumpeue, sigohlom tapeugét dakwah beuna santunan aneuk ya. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi, "lôn ngon ureuëng tanggong aneuk yatim lam syeuruga." Ya, peugét bantuan aneuk yatim bila peureulée, jok hadiah keu aneuk yatim. 3 juta sapo, 3 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, tamah kaméng sapo-sapo. Maka peue kaméng Teungku, meunyoe peureulée hawa inong pajoh isi. Oh, hana isi Teungku ipeubloe. Oh, geuboh nan. Nyang ata neuneuk ba u meulasah nyan, peue ta? Seudeukah. Kan seudeukah kan? Na tom neu ureuëng jungka gajah lé geutagun geupasoe lam plastik, trok u meulasah geutumpok-tumpok, geukheun 50 ribée, 50 ribée, 50 ribée. Nah. Hana seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lé Allah. Bak phon Quran ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Mimma razaqna, apa yang telah Kami rezekikan, kheun Allah. Peue nyang ka lheueh kamoe bi, razaqna, yunfiqun, mereka menafkahkan. Itu tanda-tanda orang, nyan, meunyoe meunan phon kon ka na peurintah Allah, itamong bak mulod nyan, ka saboh. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod rot teuh alasan. Ka. Nyang keudua, Nabi geuyue meuseudeukah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Cukup le hadis seudeukah. Teumasok seudeukah itulak bala, "wa tuzidul umur." Ha, meunyoe meunan meunambah keubeurkahan umur. Berarti bak tapeugét ba mulod bunoe taba u meulasah, na peurintah Allah, na peurintah na, bandua boh na peurintah. Ka, sikalon lom. Watée lheueh taba khanduri nyan u meulasah, keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuk ya, kan keunan tajok kan? Aci kalon, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, nyang han tem peureumeun aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makan fakir. Adapun nyang taba u meulasah lam mulod, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, cit peurintah Allah. Nah, ka na lom peurintah Allah nyan. Nyang peugah jeuet khauri mulod cit-cit deungoe. Ka. Gara-gara tapeugah khauri mulod, taundang aneuk miet dayah, tayue meuzike, imeuseulaweuet inan, meuseulaweuet na geuyue. Allah nyang peugét Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Sesungguhnya Allah, Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Ka na seulaweuet lom. Ka peurintah Allah lom. Ka. Gara-gara tapeugah khauri mulod dijungka gajah. Nyang trok kon ureuëng jungka gajah mantong. Ureuëng ulée gajah geujak keunoe. Ureuëng timang gajah geujak keunoe, karena gobnyan timang jameun. Ya kan? Ureuëng-ureuëng pat laén di Karieng geujak keunoe, lé pat-pat di gampông, Kuta Batée geujak keunoe. Gara-gara jak-jak ureuëng nyoe geuboh nan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka tasambong, itu juga peurintah Allah. Ha, ni soe peugah hanjeuet mulod. Tabeudôh lom taundang bak khauri mulod ureuëng-ureuëng malém, trok ulama, trok ureuëng malém. Tamumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Meunyoe mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih kai mumat jaroe ngon lôn, sapat ngon lôn lam syeuruga. Nah, ka lom nyoe. Nyang hanjeuet mulod puta cit. Maka nyang leubeh mantap lom, ci deungoe lé, nyang leubeh mantap nyoe jareueng tapeubuet lé geutanyoe. Insya Allah ukeue tapeubuet nyoe. Aneuk miet muda jungka gajah. Nyang leubeh mantap lheueh tapeugét khauri mulod dumpeue, sigohlom tapeugét dakwah beuna santunan aneuk ya. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi, "lôn ngon ureuëng tanggong aneuk yatim lam syeuruga." Ya, peugét bantuan aneuk yatim bila peureulée, jok hadiah keu aneuk yatim. 3 juta sapo, 3 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, tamah kaméng sapo-sapo. Maka peue kaméng Teungku, meunyoe peureulée hawa ineuk pajoh isi. Oh hana isi Teungku ipeubloe, oh hana ipeubloe ipeulara, na manfaat. Ha, 3 juta sapo, 3 juta tajok. Na 100 droe aneuk yatim. Ya. Peue hai Teungku, nyang pat bak keudè aju 3 juta sapo. Ha, awak-awak mukat 3 juta, 3 juta. Oh, hana péng, hana péng, hana péng keubah keudè teubiet kah. Aneuk yatim hana lam sithon tiga. Ya, meunan peugét santunan yatim. Nyang leubeh mantap lom, ci deungoe. Sigohlom nyan beuna lom, sigohlom tapeugét dakwah lagée nyoe, beuna lomba-lomba tapeugét. Nyan memperingati Maulid. Lomba-lomba. Peue lomba tapeugét Teungku? Tapeugét lomba nyang mendidik dan na pahala. Ci deungoe, na lomba nyang mendidik, nyang na pahala, na lomba nyang hana mendidik dan jeuret keu dosa lomba nyan. Ci deungoe lôn peugah. Lomba nyang mendidik, peue lomba tapeugét? Lomba azan. Peugét lomba azan. Beuna teuk di keudè jungka gajah lomba azan. Peugét lomba azan. Ci neukalon uroe nyoe ureuëng azan bak meulasah-meulasah binéh jalan, na nyang teuneuk piôh ngon moto harôh tapiôh. Hayya 'alal falah. Masjid kôb lagak, ureuëng piôh kôb ramé. Saat nyoe paih Isya, lôn tuan trok keunoe u Geudong, bak masjid Pasé. Aneuk miet bang. Aneuk miet bang. Hoka ureuëng jak tueng lôn bunoe, nanti nan deungoe. Aneuk manyak bang, neu. Ho aneuk miet muda-muda peukeuhai bang, nyang lagak-lagak su peue na. Maka di Jungka Gajah, ho ketua pemuda mulai malam nyoe tuléh ubé nan aneuk muda. Lôn kalon aneuk muda bunoe ramé that-that, tuléh nan mandum aneuk muda, print, tipék meulasah. Tipék bak meuseujid yue azan, wajéb azan. Seumeu udeb paleng kureueng beutateumeung azan sigoe, singoh teulah teuh. Pahala azan luar biasa, Teungku. Bilal bin Rabah terkenal masuk syurga sampai su silop geudeungoe lé Nabi di donya, su silop Bilal bin Rabah. Pakon? Tukang azan. Tukang azan, pahala azan geuyue cukéh. Meunyoe azan lé gob bila peureulée beutajeuet cukéh bak bahô, tacukéh, "Bang, na trét droeneuh nyoe pat péng 2 juta bah lôn azan." Itanyoe kon malah tatrét tayue gob. Peugah bak yue azan cit kana alasan ban na azan. Cit ka beutôi. Tang-tang tiep malam keunong dakwah, nyang dakwah lôn. Nya. Adak meulam Masjidil Haram hana pré batuk nyan dak peugah nyan. Ya, beu that bak taazan, le that nyan. I gampông lôn, i lôn musu hai na lé, tapi uroe Jumat payah lôn tran keudroe lôn nyan jan. Ho nyang tayue gét, ma bèk nunggu, aneuk paih sagai. Dah, san-san cit tiep malam geujak nyan, padahai meusti malam tan. I droe ku tiep malam kujak dakwah. Takat laju peue, hana peue nunggu. Peukeunong azan mandum aneuk miet muda-muda. Itu lé aneuk miet muda Jungka Gajah, su nunggu hana paih. Tayue atô bak panitia, nyang lagak su mugreb tayue azan. Nyang panyang nafah bacut. Hayya 'alas shalah. Bèk neueu su lôn ka lhèe buleuen geumeusu. Nyan mugreb. Nyang kureueng gèt bacut isya, nyan ureueng ka bèk tahe-tahe bak TV nyang na soe deungoe. Hayya 'alas shalah. Hana soe peureumeun lé. Nyang memang hana lagak meubacut suboh. Nyang suboh soe deungoe ma ureueng teungeut keudroe. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Geumeusu Teungku Bileue bak kulah. Salatu khairum minan naum hana kakheun lagoe. Iseuôt bak mic, ka tuwoe ku. Roh imeusu lom, man kukheun lom. Geuseuôt Teungku Bileue bèk lé, ka lheueh azan. Itanyong lom, ka meunyoe takheun lom, kukheun lom beujeuet. Bèk kameusu bak mic. Hana masalah. Hana lagak su, hana lagak su tan. Nyang jeuet keu meuramah lé hana lagak salah. Nyan nyang meuramah. Na ureueng su hana lagak, tapi salah lom. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang meuramah. Maka peugöt lomba azan. Jadi lomba azan hadiah beurayeuk. Hadiah utama 5 juta. 5 juta. Ma hana péng Teungku, ketua pemuda tamita cara lakèe bak geuchik. Geuchik Teungku hana péng, lakèe bak ureueng keudè 300 ribèe sapat. Han sép péng, lapor bak camat. Bak camat hana ipeureumeun, jak bak bupati. Tho bupati, Cék Mat? Jak bak Cék Mat, cék droe nyan. 5 juta juara utama nyang azan. Beuna lomba azan, peugöt lomba azan. Ka? Cit meunan. Alèh nyan, peue lom tapeugöt lomba? Aneuk miet ubeut-ubeut peugöt lomba tahfidz Quran. Hafai Quran. Tamat SD 5 juz. Tamat SMP 15 juz. Tamat SMA 30 juz. Nyang tuha-tuha jus wortel. Bèk hu ageuh. Masalah hafai Quran, talo tanyoe ngon di Jawa. Ci Teungku kalon bak TV buleuen puasa ipeuleumah, talo tanyoe. Di Jawa na aneuk miet buta mata ban 12 jihafai Quran. Idiot jihafai Quran. Idiot aneuk miet hana paih ulèe, jihafai Quran. Itanyoe nyang paih meujuah man jeuet deuh. Sampai na ureueng peugah bak lôn, ipeugah, "Hayeue that, Teungku, aneuk miet umu 4 thon jihafai Quran." Bak lôn ipeugah, kan cukup malèe tanyoe. Mat sifeuet tanyoe Aceh, Teungku, bèk han talo seuri han tatem. Lôn peugah lôn hana hayeue nyan. Meunyoe umu 4 thon jihafai Quran hana hayeue, hayeue that ureueng gampông lôn. Itanyong padum thon Teungku, umu 40 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan nyang hayeue. Teugeudang imum yo teu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Payah tatu'oh likot, amin. Maka beuna lomba tahfidz Qur-, Aneuk miet peugöt lomba tahfidz Quran. Nyang muda-muda, aneuk miet muda tapeugöt lomba ukeue. Ci deungoe nyoe, nyoe program ukeue, tuléh ho ketua pemuda, tuléh. Aneuk miet muda lomba tajhid manyèt. Peue ta tajhid manyèt, seumanoe manyèt, peugaphan manyèt, tanom manyèt. Payah meurunoe. Pakon tameurunoe? Tanyoe maté, yah teumaté, syedara teumaté, mandum tamaté. Maka beutatu'oh, tanyoe udép nyoe kan, nyoe cara seumanoe manyèt. Tanyoe udép lagèe sentée, Teungku. Na teuh neueu sentée? Sentée, Teungku, meunoe sentée. Sentée jameun, kon sentée cas lawét nyoe, sentée awai. Tabuka punggong, tasak baterai u dalam. Watée tasak batré, tatôb punggong, barô tapudeb, plak, hu, barô hu lampu, barô teubleuet mata, rupanya beututôb punggong. Teungoh teubleuet mata nyoe teungoh hu teungku, neubuka teuh punggong, plak, maté teungku. Tutôb mata, pakon teuhah punggong. Tanyoe lagée nyan. Pakon malam nyoe mata neuteubleuet, punggong neututôb. Watée teuhah punggong, tutôb mata. Maka bateue seumayang ureuëng teungeut, pakon mata teupet, punggong teuhah. Tanyoe watée maté, tutôb mata, mata adak teukeudi pih teuhah mata, bola ka putôh meunyoe basa SNT. Teuhah punggong, watée teuhah punggong iteubiet najis. Nyang keujeuet payah seumanoe, payah tatuoh, payah beujeuet cara seumanoe, cara seumanoe manyét. Nyoe lakée meu'ah bati, kon tapeurunoe bati nyoe. Nyan manyét, cikalon. Nyang meunoe tanyoe. Watée neuseumanoe, nyoe bak rueng beumeubeudôh BO, meumeujungkat, nyoe beumeubeudôh. Lôn kalon bunoe ateueh meulasah, na teumpat éh saboh ata lagée ata rumoh sakét, kana jeuet taweng, sab ibeudôh meunoe. Nyan meunoe, beumanyang ateueh meunoe, beumanyang beumeubeudôh ulée. Keupeue? Watée ka meubeudôh badan meunoe, tanyoe ka sundi, najih iteubiet. Iteubiet najih. Watée taseumanoe, taplée ié, taurot bak pruet, bacut-bacut, tateugon, taurot, beupeulan-peulan ngat iteubiet najih. Bék taurot lagée meuurot rueng nyang meulasah, tateugon habéh-habésan, ituot mai kajak lét ma keu mandum lé. Seumanoe manyét kiban cara ié najih bék ipo lé u ateueh manyét, tapeutông ié seumayang manyét ngat tatuoh. Alheuh nyan kiban cara tabalot manyét. Nyang leubeh peunteng watée peutreun manyét lam kubu. Itanyoe tapeutreun manyét lam kubu, ka meunoe ku bak binéh kubu ju tadong ramé-ramé. Di ureuëng geucok tika geutheun, keunoe, keunoe, ju peuduek ateueh teuôt. Padahai watée taeu lam kitab kon meunan. Tanyoe lôb lam kubu lagée tanyoe lahé bak ma teuh. Itanyoe watée lahé bak ureuëng chik teuka ulée-ulée tateubiet. Ya kan? Umumnya hana sie nyang teubiet ngon aki nyang meukarat. Watée tateubiet lahé siap ulée-ulée tateubiet u luwa. Tanyoe tateubiet u donya ulée-ulée, talôb lam kubu ulée-ulée taneuk lôb ho akhirat. Maka ureuëng lam kubu nyang meunoe geudong, geucok rak ulée geupeutreun, geupeulé keudeh. Siap. Geucok geupreh lé ureuëng lam kubu nyang meunoe lagée tanyoe preh khauri bak Peurancih na. Ha, siap, geucok geupeutreun lam kubu. Watée geupeutreun, ureuëng nyang preh tanyoe geukheun, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Enteuk geucok tanoh nyang geureuga-reuga. Watée geutreun, watée geumat phon, "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," lé phon. "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," deungon nama Droeneuh ya Allah dan deungon agama Rasulullah. Cap, tapeulôb lam kubu. Tacok tanoh lhée boh, tareugam-reugam bibée boh soe, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nakhrujukum taratan ukhra." "Minha khalaqnakum." Gata hinoe geupeugah lé Allah, "Wa fiha nu'idukum," nyoe keunoe talôb gata. "Wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Hinoe lom akan tateubiet bak kali nyang laén singoh. Artinya tanyoe teubiet lom singoh lam kubu nyan. Peutreun teuk siap, cok tanoh nyan lhée boh reugam. Peuduek bak bahô, peuduek bak keuieng, peuduek bak lipat teuôt. Seulama tanoh nyan na lam kubu, na bak sajan ureuëng nyan, geupeuringan azeub lé Allah manyét. Ya, meunyoe ureuëng preh manyét paih. Itanyoe ureuëng preh manyét ngon luweue puntông. Lheueh geukueh kubu manyét dalam trok, duek-duek, peuduek cangkôi, geuduek lam kubu, piep rukok, rukok. Geu-eu malaikat ma keu lam kubu ka piep rukok. Memang kurang ajar that ka. Lam meuseujid ka piep rukok, lam kubu ka piep rukok. Icok ipasang HP teungku pakai tongsis lom. Ya, selfie lom. Peugah siaran langsung lom. "Hei guys, kamoe lam kubu." Ya, aman-aman mantong, malaikat hana geujak lom. Cangkôi nyang pat sajan, mana geujak jak malaikat. Na'udzubillahi minha. Ladôm hana seumayang lom. Sampai ikeu lengan hai nyoe ka abéh watée leuhô nyoe ka asa tadi hana seumayang. Tu ngon hana peue-peue, nyoe ka biasa lam kubu ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi lé malaikat. Entah malaikat cara ma jih. Nyang keujeuet nyang preh tanyoe beuureueng gét, maka peugét beuna tajhid manyét. Aneuk muda, beuna lomba tajhid manyét. Ureueng inong peugét lomba di Jungka Gajah ukeue dalam rangka maulid ukeue dakwah, soe nyang dakwah jeuet, hana meusti lôn. Peugét lomba, peue lomba ma ureueng inong ku? Lomba samadiyah. Hai Samadiyah cit ka jeuet, Teungku. Lomba Yasin Tahtim, Yasin Fadilah, lomba Samadiyah, Samadiyah tapeugét lomba meunoe, beuseuragam. Itanyoe Samadiyah cit, insya Allah mandum jeuet, tapi bak hana seuragam teuh takheun. Sebab jih Samadiyah nyoe macam-macam, mek sampai meunoe nyoe, Teungku. Na ureuëng watée phon Samadiyah karena ramé, "Astaghfirullahalazim." Darat noe halazim, darat di halana. Nyang geudeungoe teuk soe ramé meusu, ramé halana, geupiôh halazim keu halana. Bak meuseulaweuet na cit nyang hana seuragam teuh. Sebab seulaweuet nyan macam model. Na ureuëng meuseulaweuet Samadiyah meunoe, "Allahumma salli ala sayyidina." Tapi na nyang model meunoe Samadiyah, "Allahumma salli afdhala salatil ala." Nyan, bék sampai untuk watée troh keunan, sikan kheun Saidina, sikan Allah, afdhala salat. Nyang meudeungoe teuk ramé kheun, ramé afdhala salat, piôh Saidina kheun jih. Ha, beujeuet ureuëng inong. Dan ureuëng inong beumampu baca doa keudroe. Ha, bati na inoe beudôh jak meurunoe bak bati beumampu. Droeneuh ureuëng inong sabe-sabe inong ju na, hana payah rhot lé ureuëng agam. Ureuëng inong baca doa, soe meulinggai ureuëng agam, "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu." Oh, ureuëng inong tinggai balek laha, "Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Meuninggai dua droe, agam saboh, inong saboh, bék rhot mukheun meunoe, "Allahumma ighfir lahu laha warhamhu ha." Ha, ida kheun. Maka meurunoe huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki. Hiya seorang perempuan, huma dua orang. Dua droe ureuëng inong huma. Saboh inong saboh, huma cit. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma. Watée ramé barô hum, Allahumma ighfir lahum. Nyang habéh gura lom keujadian di Jungka Gajah, meunyoe lahu ureuëng agam, laha ureuëng inong, meulinggai bencong. Meuhana geuteupeue lahu kon laha kon puta teuma. Lahé rhot mukheun. Allahumma ighfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Geutôi malaikat nyang baca doa brat lom lahé. Nyan peunteng beuet. Peunteng that beuet. Makanya nyang geupeusalah bati bunoe beuna beuet, beuna beuet. Raya that pahala beuet, nanti lôn peugah nanti. Nanti insya Allah meunyoe jih lôn peugah pahala beuet. Ka? Ha, ci neudeungoe lé. Meunyoe meunan beumampu, ureuëng inong na lomba. Nyoe tapi kabeh meunoe. Ureuëng inong lomba Samadiyah, aneuk miet lomba tahfiz Al-Quran, aneuk muda lomba tajhid mayit. Nyang tuha-tuha peugét lomba. Oka ureuëng tuha. Hai, pak nyang dong meujalan tuha-tuha, peue na lomba cit ukeue di Jungka Gajah. Peue lomba ureuëng tuha, Teungku? Ureuëng tuha lomba hafai doa manoe junub. Taneuk eu sigoe na tinggai keu mantong. Ka 40 thon geumeukawen, ka tuwoe keu kadang. Na nyang até geumanoe junub sayang teuh. Kok sayang teuh, geucok ié lé geucrông ié geumat ié meunoe ka geudong bak mon sidroe geuh, lagée meuhayal. Watée geuneuk baca doa, Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Allah kibar ka tuwoe ku. Ka 40 thon ka pat tinggai ku lom. Iroe ku meunyoe nyan tuwoe ku laén tinggai ku. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Karo doa buka puasa kan. Ha, ni. Peugét lomba, beuna lomba-lomba. Alèh nyan, abéh tapeugét lomba, baru tapeugét dakwah, ya, meunan, mantap. Buka lé. Hana pri-pri aja, ya meusén ka tuha. Hi, hi baru Teungku, meusén jameun. Ka beuna lomba. Bék sampai lomba nyang hana faedah, lomba nyang jeuet keu dosa. Toh Teungku lomba nyang jeuet keu dosa hana faedah, aci deungoe. Lagée lomba 17 Agustus. Nyan bak 17 Agustus ipeugét lomba-lomba, mandum hana pahala. Oh, Pak Kapolsek, ukeue bék lé lomba-lomba nyang kana nyan. Neuputa lomba, lomba tarik tambang. Itanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cai gob. Tambang meuh na di Aceh, geuthat le tambang meuh di Aceh, icai gob. Di Geumpang, nyang di Geumpang ureuëng jih kan meureukon awak nyoe lam gunong, itamong ikuh ilôb keudeh lam guha jak cok meuh. Meunyoe tajak lewat Geumpang, malam nyoe jeuet neujak ngon lôn. Lewat Geumpang keudeh tajak Teungku, eunteuk lewat Geumpang, itamong na kubu aneuk manyak daerah jih. Bak kubu aneuk miet Ipoh keujadian kana. Nyan kawoe u Aceh Barat Meulaboh. Lewat nyan Teungku neujak, na gampông Sungai Mas nan. Ilôn tuan ka troh keunan-keunan jak dakwah nyan beuet. Sungai Mas. Keupeue iboh nan Sungai Mas? Karena lam krueng méuh. Lam krueng méuh. Ureuëng geutanyoe geujak cok geusawoe, anoe-anoe geupeuék watée geuhayak-hayak, ka lé meuteumeung méuh. Meunyoe daerah neujak, daerah Panton Luwah, daerah Aceh Selatan, Panton Luwah, Panton Luwah lé Panton Rayeuk, Panton Luwah tang, na ka tuwoe lôn. Panton Luwah nyan rata rumoh na meusén, Teungku. Rata rumoh. Watée lôn woe malam gurudung, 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 rata rumoh su meusén. Lôn tanyong peue meusén, meusén giléng méuh. Sungai Mas Teungku lam krueng méuh, tapi uroe nyoe ban tapareksa dalam, lam sungai nyan mas, mas cit, mas pario. Mas Joko dalam. Awak luwa jak cok, tanyoe Aceh duek tinggi-tinggi. Tanyoe tambang méuh, méuh di Aceh na, minyeuk na di Aceh, minyeuk cukup luwah di Aceh. Idroe nyang pat bak jalan len minyeuk. Daerah kamoe keudeh u Peureulak, nyang i Peureulak meunyoe neuék u ateueh daerah Rantau Panyang Peureulak, rata dum lawét nyoe teungoh imuboe. Keunan bak keujadian nyang beureutoh uroe nyan isambui ureuëng. Daerah nyan méuh, minyeuk dum Teungku rata imuboe. Malam baroesa jih lôn daerah nyan dakwah. Rata minyeuk Teungku, tiep malam ipeutreun minyeuk meuntah nyan, minyeuk i Aceh. Itanyoe bak gaki minyeuk, ateueh ulée minyeuk. Ateueh ulée taramah u teubiet minyeuk, boh sawét minyeuk, lam tanoh minyeuk, tapi teuta-eu malam bak galon antri ureuëng trok 2 kilo bak preh minyeuk bensin. Hana minyeuk. Gas di Aceh, uroe nyoe daerah Kuta Binjai, daerah Kuta Binjai Aceh Timu, meunyoe neuék u ateueh daerah Alu Imirah, oh man hu lampu leubeh bak Lhokseumawe peungeuh Teungku, meuribée lampu ipasang. Iteumeung gas PT Medco, ci Teungku tuléh bak HP, neutuléh bak HP Medco Aceh Timur, ci neukalon di peuleumah nyoe. Begitu gas di Aceh, tapi teunyata tanyoe uroe nyoe hana gas. Ureuëng geujak ngon itangen geutijik tabong, tatanyong geuwéng itangen santai, tatanyong puta nyan, habéh gas, sang-sang habéh gas, kok teuga iplueng itangen. Tapi teunyata habéh gas, hana gas i rumoh. Watée trok bak pangkalan gas, dong antri bloe gas. Nyan dong antri. Tabong LPG bak jaroe, antri dong. Nyang gura kon ureuëng inong antri, na ureuëng agam lam kawan. Watée na ureuëng agam lam kawan, watée siap, ideh ka lheueh teubiet, geutulak lé ureuëng inong likot, "Maju bang, siap maju." Geukheun lé ureuëng inong ikeue, "Likot lom." Arti maju keunak, mundur keunak. Nyang abéh gura gas bak jaroe ka abéh, tapi taloe gas karab putôh. Geuwoe rumoh geupeugah bak peurumoh, "Ukeue kée lom jak bloe gas lom." Itanyoe lalée ngon tarek tambang, tambang tanyoe cok gob. Beudôh ureuëng inong dong bak lapangan nyoe kon buet nyoe 17 Agustus kan? Dong ureuëng inong bak teungoh lapangan, bak lapangan lam gampông kadang. Alèh nyan di ureuëng agam mat HP kamera ilho. Uroe nyoe peue nyang tapeulaku ilho? Ka lagée malaikat Ratib Akib ka awaknyan. I malaikat Ratib Akib geulhôh buet gak, geulhôh buet brok. Ya awaknyan bubuet gak, bubuet brok cit ilho cit. HP bak jaroe nyan peue ata nyang keujadian, mandum ilho. Siap ilho, itanyoe lalée bak lapangan tatarek tambang. Nyang gura nyang tarek tambang ureuëng inong, ureuëng inong pih kon aneuk gadih mai. Ituboh geuh la ilaha illallah bebe son nyan raya. Teurubah meugulé meujungkat aki u langét. Nyang na iluweue lejing ka keujeuet, nyang hana iluweue lejing puteng. Iteumeung kamera lé awaknyan. Habéh ka kamera lhée 60 dua teugok. I kamera meutuwah nyan pih hana jeulaih lé, teuputoe manok iték di dalam. Nyan lomba hana mendidik dan dausa ikeue ureuëng agam laén tabalek-balek. Inan hi, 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 hi keu agam gob. Dosa cit nyang bak abati pat nyoe dosa. Nyan, itu lomba tidak mendidik. Ho Bapak Kapolsek, ukeue 17 nyoe bék na lé teuh. Peue lomba lom nyang hana mendidik? Lomba makan keurupuk. Cok keurupuk iboh bak taloe, ilhat manyang, jaroe u likot, pajoh tangah u langét lagée kaméng pajoh ôn geurundong. Itu mendidik anak-anak kita tidak beradab cara makan. Cara seumajoh bék sira deueng, tapi ka tapeurunoe aneuk miet beumeutangah babah u langét. Hana gét, itu lomba tidak mendi. Meusti lôn peugah panyang cerita. Soe lom, peue ta lomba lom, le lomba-lomba masôk lam guni, pasoe lam guni kan. Pusok helm grop-grop. Gura tanyoe ureueng Aceh. Padahai lôb lam guni nyang keupeue lomba, riadah hana lomba, pih jeuet peugah karu mantong, sai teumé lam guni jih pasoe. Lam darurat militer lam guni pasoe ureueng. Keupeue uroe nyoe nyang ka aman mantong lam guni teuh. Kan trok bak keunan bangai. Ka? Ci neueu lom na lomba nyang cukup brat parah. Meunyoe tapeugah lomba nyan mandum dosa. Kok hana nyang cerita hana dosa. Meunyoe tanyong bak lôn teuk lôn peugah. Na lomba nyang cukup kurang aja lom, lomba manjat pinang. Lomba ék pineung, beudôh Pak Geuchik nyang mita bak pineung, ketua pemuda mita bak pineung nyang panyang, koh pucôk, nyeh beuhaloh, boh geumok. Ahli nyan peue ta lhat di ateueh. Watée lhat di ateueh ayan, sangé, gayong raya ngon rah-rah iek saboh, plôk sabon. Ahli nyan meunyoe na dispenser saboh, kipah angén saboh, lau beuet saboh inan. Laén meunyoe na boh rambot, boh rambot, payong. Peuduek bendera siôn. Ureueng ék 50 droe. Ék watée cara ék teungku rupanya hanjeuet taék sidroe tanyang karena glu that-that, gilhô bahô ngon. Dingon theun bahô-bahô ibayak cok ayan. Theun geutanyoe, igilhô ibloh watée geutanyoe bayak cok sangé. Adak meusangé parabola, hom cit nyoe cit sangé tôb bu 15 ribée ayu. Watée ék-ék karab trok keudeh rupanya han trok lé, rupanya yue ék lam sidroe teuk, ibeudôh isuet bajée-bajée ngon iluweue bola ék. Watée ék jih teungku hana pat gilhô, bak ulée gilhô. Igilhô bak ulée ngon theun igilhô ulée bayak cok sangé. Rupanya bai ék ka trok watée meusireuk ureueng di miyueb han ék geutheun. Watée meusireuk meupilok gaki brum rhot, watée rhot mumat bak ngon, watée mumat bak ngon ka na teungoh rhot mumat bak iluweue. Brum teusuet iluweue. Man ban teusuet iluweue ureueng kamera ko ramé. Man peue nyang teuma bak pineung nyan kan jeuet keu bak pineung ajaib droe. Pucôk ka ikoh boh teubiet teungoh. Buet tapeubuet, eh? Cit buet kurang aja, eh? Nyan ukeue 17 Agustus ukeue meunyoe na lam gampông nyoe peugah soe tukang peugah geuchik, geuchik, geuchik kurang aja. Nyoe ka karu kèe ngon geuchik lé malam nyoe phon. Droeneuh teunang até kèe, pane na ka meurusan geuchik nyoe. Meunyoe na ketua pemuda, ketua pemuda kurang aja. Peue cit peugöt lomba dalail khairat, lomba baca Quran, lomba hafai surat Waqiah, lomba hafai iktikeuet 50 beserta dalil, wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmu hayyah sama basar kalam qadirun muridun alimun hayyun sami'un trok bak mutakallimun. Nyan yue hafai bak ureueng na faedah. Nyan peugöt lomba, bèk lomba jih nyang hana faedah. Maka lomba-lomba nyang kana lôn kalon hana jeuet, hana jeuet keu manfaat. Lomba meu'en bola cit maksiet dum. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyan tapeugöt untuk tasambot lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk lahé Nabi? Ci deungoe lom. Uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Uroe nyang paleng gèt lam donya 12 Rabiul, keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi geutanyoe nyang paleng gèt 27 Rajab. Pakon? 27 Rajab Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj geuteumeung kalon Allah ngon mata ulèe. Di geutanyoe nyang paleng gèt 12 Rabiul Awal. Itanyong lé ureueng, ngon Lailatul Qadar soe gèt, Teungku? Gèt 12 Rabiul Awal. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Jadi, uroe nyang paleng gèt 12 Rabiul Awal. Pakon gèt? Karena menyangkut ngon lahé Nabi. Rupanya, Teungku, bak Nabi tanyoe dumpeue mulia. Mulia Nabi tanyoe droe geumulia, nan geumulia, nan-nan mulia, nan Nabi mulia. Nan Nabi tanyoe Muhammad, nyan Muhammad nyan Allah boh. Kon iboh lé manusia, bak Allah cit ka nan Muhammad. Maka nan Muhammad itu sangat, peue makna Muhammad? Yang terpuji. Maka nan Nabi nyoe Teungku han jai-jai. Nyoe aneuk miet, ho aneuk miet. Bék kheun-kheun keu Nabi tanyoe, seuréng that geutanyoe asai boh nan Muhammad, takheun Muhammad bheng toh geunteut teukeujot kaméng. Desya. Soe nyang kheun nyan asoe meusi geudeungoe lé ma keu ma ka hantom peureunah geutham, mama ka asoe nuraka. Geudeungoe lé yah keu yah ka hana geupeugah sapeue, yah, yah ka asoe nuraka. Muhammad mulia di Arab, cit tanyong bak Abati pat nyoe. Watée tajak bak keudè Arab, engku nyang keudè, meusti mubanja lagée nyoe keudè, lagée tanyoe ureuëng meukat. Tatamong ju lam keudè. Hana tatusoe nan ureuëng meukat nyan tan di keudè, tapi ban tahôi nan Muhammad atau Ahmad, tahôi mubruh ikalon. Muhammad, kam rial, padum péng? 10 rial itu, 10 rial. Tapeugah bak jih, 5 rial, haram itu. Hareuem manjeuet. 7 rial, bismillah itu. Ya, bismillah, cok aju nyoe basa tanyoe. Nyan ban, nyang aneh awak Arab nyan ban tahôi nan Muhammad, Ahmad, ieu. Padahai ban tapareksa nan jih kon nyan nan. Ya, nan laén tapi tahôi nan Muhammad ikalon. Itanyoe di Aceh lé taboh nan Muhammad, tahôi ho laén ieu. Soe cit tahôi nan ureuëng Aceh lawét nyoe, bro. Halo, bro. Ya. Nyan tatamah ha saboh teuk, halo, bro, sigoe tateuk ju. Han jek-jek nan Nabi Muhammad. Na deungoe nyak? Peugah bak ngon rumoh sikula nyang hana meureumpok malam nyoe, han jek-jek, desya, asoe nuraka, soe jek nan Nabi. Pakon lôn peugah meunan? Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, Teungku. Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, itanyoe gob han tajek, droe teuh tajek. Maka pakon han lôn bi peuék lam YouTube uroe nyoe, han ék lôn deungoe lé di jek. Kamoe watée peuék bak media sosial, nyan dua na ureuëng suka, tapi na ureuëng nyang ejek, ikheun, Teungku lawét nyoe gadoh peugah lucu, Teungku pulan, ini itu pane cit péng geujila ulée, nyan ejek. Maka bék sampai gara-gara droeneuh peuék nyoe, jiupat kamoe desya droeneuh tukang peuék. Hana neuapoh-apoh ata nyang kana jiejek lé gob droeneuh desya. Nyan keuh. Sebab sifeuet ureuëng tanyoe meunan ku, ci neukalon beu lagu mantong. Nyoe lagu bék lôn peugah laén. Lagu meunyoe lagu gob han tajek nyoe. Lagu Ayu Ting Ting nyoe ku jameun iteubiet phon Ayu Ting Ting nyan. Apa ikheun viral Ayu Ting Ting keu ngon lagu Kemana, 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 kemana. Meunyoe basa Aceh peue tan? Ho, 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 ho. Na ureuëng ejek? Hana, hana soe ejek. Iteubiet lagu keudua, Sambalado, sambalado, sambalado. Sambalado, sambalado basa gob, basa Padang. Tanyoe basa Aceh peue tan? Belacan. Tapi na tom pernah geuejek lé ureuëng Aceh belacan, belacan, belacan? Hana, hana kan? Hantom taejek sebab lagu gob, tapi lagu droe teuh taejek, ci neukalon beuh. Nyoe lôn keuramat ku hana. Tapi insya Allah cukup le bukti peue nyang lôn peugah trok, ci neukalon beuh. Neu malam nyoe teubukti, nyoe kon keuramat bati, tapi rab-rab toe keunan. Ci neu beuh, nyoe lagu-lagu Aceh jameun saboh. Lagu nyoe pernah viral jameun. Ma golom na HP. Nyoe adak hai lôn meusu lôn kheun cit saboh. Ka deungoe nyak beuh? Deungoe nyak beuh? Ha, deungoe beuh? Lagu Aceh jameun. Jameun watée geujak muprang geukheun lagu nyoe ibeudôh bulée-bulée teuh. Meusti teungoh geuyue aneuk miet geukheun lagu nyoe. Dak takheun sampoe uroe nyoe dak ureuëng tuha ék geudeungoe. Sang adak abati ék cit geudeungoe lagu nyoe, ci deungoe. Neukalon beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, ya, nu. Nyanyi, nu. Meujampu mirah. Ni. Nyanyi ni. Keuramat ku hana tapi nyoe. Putéh kuneng, ék kaméng. Na toh neu ék kaméng putéh kuneng? Kulét. Meujampu mirah ék gajah. Meugajah hana ituri nyan. Tapi si ka mangat ejek, pakon ata droe teuh. Ha, keujeuet. Maka lôn peugah meunoe bék peué-peué bak YouTube, hai tadeungoe. Beutôi tapeugah hana paih bak ureuëng Aceh nyoe. Maka nan Nabi han jiéjek-éjek, ka kaéjek lagu bék kaéjek nan Nabi. Nabi Muhammad mulia, ci kalon lôn peugah keumuliaan nan Nabi Muhammad saboh habéh nyoe dakwah. Ilôn bék hai meulôn meusu lé piôh ka meuhi hék lôn. Ka? Hai. Nabi nyang geuphon geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Adam. Nyan mandum tateupeue Nabi Adam. Ci deungoe lôn peugah keu Nabi Adam meunyangkot ngon nan Nabi Muhammad. Watée Allah Taala neupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, Allah neukheun bak malaikat, Malaikat, na kamoe ya Allah, fasjudu li Adama. Sujud kepada Adam. Allah geuyue malaikat sujud keu Nabi, mandum malaikat sujud illa Iblis. Nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan dan takabur, maka Iblis nyoe termasuk daripada makhluk yang kufur. Allah geutanyong bak Iblis, "Iblis, nyan pat, pakon han ka sujud keu Adam?" Peue tai jaweueb lé Iblis, "Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui. Leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kuwak sujud keu Adam?" Artinya, Iblis merasa diri lebih mulia dari Nabi, nyan sifeuet Iblis. Karô? Nyoe keuh sifeuet-sifeuet Iblis nyoe ka tamiliki lé tanyoe. Na ureuëng merasa dirinya lebih mulia daripada orang lain. Itu sifat Iblis. Ikamoe nyang ka beuet nyoe, nyang ka beuet ladôm. Watée na teungku laén seumeubeuet ban ka peunoh balée, geuduek bak keudée na teungku geukheun, "Peue jak beuet aneuk miet keunan?" Hi teungku nyang po muphom dah. Jameun bak kée geubeuet, malapék kitab geubeuet. Ha, beungéh teuka ramé murit bak gob, ka tapeugah gob bak lapék kitab. I gob ibeuet bak lapék, muphom u dalam. I tanyoe ka u dalam hana muphom sapeue. Maka merasa diri lebih mulia, itu sifat Iblis. Ka saboh. Maka bak watée nyan Allah neukheun bak Iblih, "Iblih, meunyoe meunan kah kukutok," kheun Allah. Geukutok iklik Iblih, imoe Iblih rab beukah langét. Ubé raya iklik Iblih. Iblih na padum pat iklik raya-raya that nyoe. Watée lahé Nabi Muhammad, watée geupeutreun keunoe u donya, teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Kok raya iklik Iblih. Raya that-that nyan dub meuyum Fatihah nyan. Maka na ureuëng ka berpendapat lawét nyoe, lheueh seumayang, "Demi Allah tidak ada Fatihah." Eh, punggong keuh. Saya bersumpah demi Allah, ya kan, kana kan? Ha, seperti Wahabi ya. Hanjeuet Fatihah lheueh seumayang. Padahai watée geupeutreun ayat Fatihah, Iblih rab beukah donya nyoe iklik raya that-that iklik. Maka Fatihah nyoe kan, meunyoe basa tanyoe ibu Al-Quran. Ha, ya kan? Ubena bak Al-Quran nyang 30 juz mandum meuwoe bak Fatihah. Fatihah nyan dudoe meuwoe bak bismillah. Bismillah nyan meuwoe bak pertama rot titik kalam bak meutuléh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Akhirnya watée geukutok Iblih, teuingat Iblih meunyoe basa tanyoe, "Oh man, nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Nabi Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah uroe nyoe, Nabi Adam nyan beumeuramah kiban cara." Nyan ban sifeuet Iblih lom rupa. Iblih meunyoe ka meuramah droe, beumeuramah gob. Maka na kai nyan bak tanyoe, lheueh meuramah droe teuma meuramah gob. Tanyoe ka lheueh rot bak tutu nyan, nyan tapreh beurot gob lom. Iblih nyan. Sebab Iblih nyan, gobnyan nyan meusambong-sambong. Iblih phon kan? Artinya Iblih di miyueb nyan hantu, alheuh nyan jin macam-macam dum nyan kan? Habis basa tanyoe jin, hantu, alheuh nyan burung macam-macam. Nyan awak nyan cit ka jatah nuraka. Awak nyan, nyang Iblih-Iblih jin-jin nyan, ka jiteupeue droe ya soe nuraka, Teungku, ka jiteupeue droe ya soe nuraka. Maka awak nyan ukot susah hai. Maka karena jih susah, peureulée beususah gob. Meunyoe ka susah gob, baru seunang jih. Hana beutôi? Hai, burung. Burung. Ibu tahu burung, Bu? Kan cicém, burung, burung yang grop-grop ya, poncong. Ah, burung nyan pat tinggai? Ha? Ubok bak kanto dewan ni ron. Burung, hantu kan bak jrat tinggai. Bak jrat nyan kan teumpat hana gét, nyoe basa tanyoe meunyoe tapeugah tanyoe cara lahé lé tapeugah meunoe kan, manusia kan, manusia. Kan bangké beh tapeugah kan bak teumpat bangké, bak teumpat mubée na meunyoe manyét kan mubée na. Bak teumpat hana gét tinggai. Burung nyan hana seunang udeb pih. Keu tanda hana seunang jih meujak hanjeuet igrop-grop na. Burung ka igrop-grop. Putah tugaih burung nyan. Pajan barô seunang jih nan tujan? Watée lé peususah geutanyoe. Maka peue tugaih burung? Tijak bak rumoh tanyoe malam-malam jak tok-tok jeundela. Beudôh tanyoe buka pintoe. Ban tajeungok u luwa ka hana ureuëng. Tabeudôh tatôb lam pintoe. Soe lé? Dudoe tok-tok lom. Tabeudôh tanyoe tabuka lom. Soe lé mayang-mayang, oh? Bék ka mayang hai. Nyoe ka tamong, ka tamong aju. Ka hék tabeudôh tatôb lam pintoe. Dudoe tok-tok lom. Ban tajak tabuka sigoe teuk ipeukeujot nyoe. Watée lheueh ipeukeujot tanyoe, tanyoe peue tapeugah? Taklik. Watée ka taklik tanyoe kiban burông? Ikhém. Rupanya akai burông teuh susah gob seunang jih. Na ureuëng tinggai bak sampéng dayah, meunyoe teungku ka sakét, teungku ka geupiôh, ka hana lé geuseumeubeuet, ukok seunang até, burông. Tinggai bak binéh rumoh ureuëng kaya, gob bloe moto, tanyoe susah até. Takheun lam Aceh. Peupéng paih that ya. Ka tapeugah gob hana paih péng, i gob meunyoe hana paih péng, ibi moto. Ban beungoh geubeudôh ureuëng nyan geujak meurunoe moto bak geusurot-surot, geureubum leuet lam lueng, meutasut tagusuk dada, cok lieh. Burông. Maka itulah sifat-sifat Iblis, teuh susah gob seunang jih. Teuh jra teungku seunang that até jih. Teuh geutôb dayah seunang that até burông lempap nyan. Maka meunyoe na udeb dayah tabaca Yasin inan maju dayah jih susah. Ya, burông lagée nyan. Maka Iblih lagée nyan, sehingga teududoe teuingat Iblih Nabi Adam nyoe kiban cara beumeuramah. Akhirnya ideungoe teuk Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, ubena soe nyang na nyang lam syeuruga nyoe nikmati pajoh ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe pat sibak bak kayée boh kayée nyoe bék pajoh." Na deungoe? Na. Peugah bak Siti Hawa, "Gét ya Allah, bék pajoh-pajoh boh kayée nyoe." Ideungoe lé Iblih, nyoe han geubi pajoh lé Allah, nyoe keuhinoe tapeuramah Nabi Adam. Beudôh Iblih meujak rayu teuk, "Adam, pajoh keudeh boh kayée nyan." Han, kheun Nabi Adam, pajoh. Nyan boh kayée khuldi, nyang boh nan Iblih. Peue makna khuldi? Kekal. Meunyoe gata tapajoh, gata kekal di dalam. Tapi meunyoe han tapajoh, gata geupeuteubiet u luwa. Nya rupanya Iblih ibalek fakta. Ibalek fakta Allah meudeh geupeugah, Iblih meunoe peugah. Nyang keujeuet awak balek-balek fakta, Iblih cit. Ka? Akhirnya Nabi Allah Adam lheueh kiban bak treb, bak treb, teungku, singkat cerita, roh neupajoh boh kayée khuldi. Meunan neupajoh boh kayée nyan, teusut pakaian syeuruga, rhot kulah kama bak ulée. Malée Nabi Adam keu Allah, cok ôn kayée syeuruga, peugét ngon tôb aurat, ngon Siti Hawa. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét Peubuet dodoi droeneuh. Donya peubuet dodoi. Dodoi meukati jih geupeugét. Allah geupeugét donya. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Cara geupeutreun geupeupisah lé Allah. Saboh sapat geuti. Nabi Adam menurut saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Kon jeuet sebenarnya Jiddah, jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek nek nang manusia. Tadi saboh saho geuti, tarek uroe seu-uem meugudum-gudum, hana timoh meusibak bak kayée, hana meusineuk naleueng. Geucok Iblih geupeutreun keunoe u donya. Iblih meunan treun u donya nan tuho ijak u laôt. Peurtama Iblih ijak u laôt. Pakon ijak u laôt? Jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka geupajoh boh kayée larangan Allah. Nabi Adam ka geupeutreun u donya lé Allah. Nabi Adam ka beungéh Allah keu Nabi Adam. Jak peuculok eungkot lé Iblih. Maka watée ideungoe lé eungkot, ibeudôh eungkot meurata di jak peugah bak eungkot-eungkot laén. Enteuk teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Payah tapeugah nan kitab, memang bék tantang meuhi bangai teuh that. Rupanya beudôh eungkot jak peugah bak eungkot-eungkot laén. Watée bak peugah-peugah nyan, neu-eu lé Allah, "Oh, ka panyang laju peugah, ha?" Maka geucok eungkot lé Allah geutarek lidah. Sab, geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan lam donya nyoe nyang hana lidah eungkot. Uleue kok bahaya meunyoe coh gob salah-salah maté, tapi uleue kok panyang lidah, lidah meucabeueng. Kaméng na lidah, leumo na lidah, keubeue ubé sidop swallow lidah. Tapi eungkot hana lidah geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Geupinah lidah lé Allah Taala. Ci neusingoh watée na mugée eungkot tamong neutanyong, "Na surée saboh nyang na lidah?" Seuôt lé mugée, "Empat surée, empat lidah kée neucok." Geupinah lidah lé Allah, pakon galak that meuupat, peugah-peugah salah gob. Maka ureuëng nyang galak meuupat watée di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nya, di akhirat geupinah lidah ureuëng galak meuupat. Di donya, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreh lidah? Watée maté. Watée maté geupeukreh lidah. Nyang keujeuet lagée bunoe lagu keunan peugah bak paléh-paléh uleue bunteung. Nyang yo teutinggai iman geupeukreh lidah lé Allah. Watée maté. Watée keuneuk maté beudôh Teungku Imum jak peuratéb nyoe, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah teubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Ah. Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe. Jadi maté mah, nikah Honda, Honda gok pakai, oh. Maté hana taba iman, padahai udeb tanyoe beu ôk sagai. Hai, nan teupeue lé, donya nyoe Teungku hana yum, watée tabandeng ngon sikrek kalam Allah, la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Soe mantong nyang akhé kalam jiteumeung kheun la ilaha illallah, nyoe keuh gunci modal tamong lam syeuruga. Nyang keuh bak takheun nyan payah. Jadi, la ilaha illallah nyoe payah jidukung lé amal-amalan nyang laén, beuna seumayang, beuna puasa. Nyoe keuh geutanyoe ureuëng Islam nyang geupeugah lé Allah. Tapi ada kalanya hidayah Allah sigoe-goe keu kafé geubri lé Allah watée geusayang. Watée keuneuk maté kafé nyan udeb, seulama udeb kafé, watée keuneuk maté jiteumeung kheun la ilaha illallah, jih ka asoe syeuruga. Nyan keuh geutanyoe umat Islam payah nyan, payah tadukung ngon amalan nyang laén. Buka, rupanya Teungku, Nabi Adam meunan treun u donya meugeuklik teuk, klik Nabi Adam, un, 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 klik Nabi Adam. Rab 300 thon geuklik Nabi Adam. Ié mata Nabi Adam ro ka lagée laôt Teungku, sehingga timoh bak kayée. Timoh dua macam bak kayée bak ié mata Nabi Adam. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Alheuh nyan bungong lawang jeuet bak ié mata Nabi Adam. Sehingga lheueh neuklik Nabi Adam karab 300 thon, meutingat Nabi Adam, "Oh, peue taklik teuma bak thot? Siti Hawa ho." Baru tingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku? Su tapak. Ho geujak, u barat keu. Meunurot informasi tanyoe karab trok Bireuen. Maraya that su tapak geulagah, hai Nabi Adam pih raya. Aki geuraya, tapak geuraya, mungken su. Hana mungken. Nyoe teungoh geujak. Ha? Geuh RBT? Soe teumarék watée nyan? Bék na teumayang. Ha? Kiban? Ya intat lagi cit. Macam mai golom na. Iji bak dakwah bék na teumayang, han lheueh dakwah. Iji meunyoe peureulée keuneuk teumayang, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba lé, nyang teumayang ju peue nyang hawa. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumayang, cok mik-mik keudroe ilong bak woe, kuteumé jaweueb nyan. Na masalah ipak bati likot perlu selesai. Keu urusan lôn. Nyoe teungoh geujak. Hamu tu jih lôn pih meudong piôh hék siat. Sebab dakwah tanyoe ka hana piôh-piôh. Beda ngon dakwah gob. Meusti tadakwah bak TV, tanyoe kontrak padum 300 juta, meusti sithon ijok péng 300 juta. Nyan tanyoe jak tueng dakwah hana treb jih. 15 menit dakwah. Lheueh nyan na 5 menit tadakwah nyan ikeue idong, ikeue kamera meunan ipeugét sab bagai palang berarti piôh tanyoe siat. Piôh. Alheuh nyan ka reklame, minumlah Lasegar agar hilang panas dalam macam tu kan. Habéh nyan baru mulai lom dakwah. Tanyoe taduek-duek keudroe mangat dakwah bak gob. 5 menit. Nyan jeuet piôh. Alheuh nyan ibayeue meuhai. Tanyoe di Aceh, pat taneuk piôh meukursi dah. Mak, mungken lôn kuat duek inoe. Oh, tapeuék kursi, Teungku, ipeuék kursi, han tajeuet duek. Bang ka taduek enteuk ka ikoh-engkoh bacut. Alah, meuteungku sira geuduek ka jok siteungoh mantong seudeukah. Siteungoh ijok. Idong ku meukuwoe tu, pantoh lebu trok. Ka keu gét tadong jok dah ék pih. Padahai malam nyoe cit kurang sehat, tuan. Ban troh keunoe ka sakét lôn, ka demam lôn tanyoe, keubeutulan meureumpok saudara. Inai meulasah geupeugah ka geupareksa darah, ka ék darah ka 140 tanyoe. Ka geubri ubat, alhamdulillah ka seumangat bacut. Dan masih ka lôn duek meunoe, ka hai bi kursi, na ju duek meunoe. Tapi ék cit tadong. Bukai lé, nyang teungoh peugah nyoe ka geujak Nabi Adam. Watée geujak Nabi Adam meutrok trok u kota Meukah. Watée trok u Meukah, geukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Geubeudôh Nabi Adam geuék ateueh bukét. Teuingat Nabi Adam nyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Maka watée geuék ateueh bukét nyan, neumeudoá Nabi Adam, Meunyoe basa geutanyoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn keulai, ya Allah." Rupanya watée lheueh neumeudoa ateueh bukét nyan, deuh neukalon Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue makna Jabal Rahmah? Jabal bukét, Rahmah bukét kasih sayang. Ya, keujeuet meunyoe na neujak haji, neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Jadi bukét nyan, watée bukét na tugu saboh, tugu manyang. Ilôn tuan jameun watée 2014 lôn tuan jak, roh rak likot lôn ék. Sabab iju bukét kan bak teungoh padang luwah meunan. Rupanya watée lôn jak umrah sigoe teuk, barô teungieng lôn rak keue na reunyeun ningku ipeugét seumén meunan. Ilôn rak likot jameun lôn ék. Watée taék rak likot rak déh, rupanya na ituléh pamflet. Pamflet ituléh ubeuet meunyoe basa tanyoe meunoe leubeh kureueng bahasa. Jangan corat-coret. Hai bi cicu-cicu, hai bi tuléh-tuléh. Rupanya pakon hai bi tuléh-tuléh. Ban taék watée bak tugu nyan, ka peunoh ituléh dum. Padahai hai bi tuléh, tapi ka peunoh ituléh. Peue ta ituléh? Ureuëng tuléh nan jodoh. Ya agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak Arab tuléh basa Arab, Indonesia tuléh basa Indonesia. Ukôb jai ka ituléh. Ijok polpen dulu ladôm, ijok spidol, ipeusewa lom spidol. Nyan tuléh ureuëng ladôm geuba spidol droe tuléh. Ilôn tuan han lôn jeuet tuléh. Pakon? Lôn takot meunoe bak tatuléh nan jodoh, rhot meutuléh até jodoh gob, rhot keu lôn ka geubuek lôn ngon gob. Paét tam paké nyang keunoe. Meunan paké jungka gajah tam paké, han teumeung woe pulang keudeh. Ha, padahai nyang geuyue lé Allah kan geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh ka duek lam lungkiek na batée nang, batée bubé raya nyang ateueh bukét nyan, duek meudoa. Ya, nyang meunoe cara meudoa, nyan ka lheueh lôn prediksi. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, seperti wawa tuboh dong bak jalan. Nyan watée trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, lé nyoe teuh gadih nyoe. Kan bak saban hi mandum. Nyang ka gura, nyang ka limong boh aneuk miet, pih teubai beudak geuh nyan ngon aneuk gadih. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keudeh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha nungku meudoa cit. Mampu ata geulakée? Hai lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang geujak ngon peurumoh geuh. Geukheun bak peurumoh geuh, nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa, bék baca. Ukot tuléh akai geuh. Meudoa teuk lam até, bék deungoe peurumoh geuh. Ya Ilahi, lam até geuh. Ma raya lôn meutuah, han geudeungoe lé ureuëng likot. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng jungka gajah meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuteuôt peurumoh geulikot, amin. Hana geuteupeue doa. Meunyoe geuteupeue doa ngon aneuk batée bak ulée lakoe geuh ma nyang kangkan doa keunoe. Ikeudeh u kuta batée ya woe nyang meudoa nyang keunong kangkan. Rupanya di peurumoh geuh pih na doa cit ilikot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. I malaikat geuh keu bunoe keu nami nyoe ka laén lom. Kuantok ulée bandua keu lakoe keu biasa deuh. Ya, rupanya Nabi Adam lheueh neumeudoa, ka deuh Siti Hawa idéh. Treun Nabi Adam jak meureumpok Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Meuturi keulayi Adam di donya ngon Hawa. Nyan keuh, watée meureumpok Siti Hawa nyan, hana geutanyong-tanyong Nabi Adam, ho kajak baroekon. Bak rumoh soe kapiôh? Cit meu-ureuëng tan, cit dua geutok, ho kajak. Ya kan? Hana kheun-kheun lagu pih. Ndak meudeh ka 300 thon ku, kheun kana teubiet lagu meusikrek. Meusi tanyoe teungku pasti roh takheun nyan, ka 300 thon pasti teubiet su teusikrek bunoe ku. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Idroeneuh teuh lheueh neudeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha? Seunang? Lagu pungo kan? Hana patéh lagu pungo? Itanyoe kan tasimak lagu, hana tasimak makna. Tasimak irama, hana tasimak lagu. Padahai meunyoe tasimak lagu, teungku ka kon nyan. Tanyoe karena teupeungaruh bak irama. Lagée tanyoe teupeungaruh ngon ureuëng beuet keunan meunoe. Watée ikheun lé ureuëng beuet meunoe kan? Putai kheun. Putai teupeue tan. Itanyoe sang-sang ka keu beuet nyan. Ya kan? Lagée tapeungeut ureuëng meunyoe hana tateupeue makna, meusi lôn peungeut droeneuh inoe, mandum ék lôn peungeut, hana patéh. Lôn kheun saboh hadih beuh, ci neueu beuh, na saboh hadih, ayat bila peureulée, ayat Quran lôn kheun teuntang Maulud. Innahu tajubarabat. Ci boh makna teuh. Nyan pungo na han teumeung makna. Nyan eu lam Quran hana, nyan eu lam kamus hana. Innahu tajubarabat. Bahasa balek nyan innaha tajak bak rabu. Nyan keu droeneuh abati pikiran kita. Abati na geubeuet 15 thon lam nom pikiran keu jantong deungoe. Padahai tok bak kèe nyang na ayat nyan. Bukai lé. Ah, bahasa balek. Keu jih ka reuncana peungeut droeneuh, nyoe peungeut droeneuh, keu mudah-mudah that lagèe nyan jeuet kheun. Ar-rijalu la kumisin lakin kuwasin tansira. Padahai ar-rijalu kan ba ar-rijalu ka ureueng agam bahasa Arab. Ar-rijalu ureueng agam. La kumisin hana kumis. Lakin kuwasin tansira lagèe kuah tansira. Meunyoe model nyan, tabeungöng ya. Meunyoe teulapeh gulai ngon kèe tilheuem nyoe. Hana patéh, lôn kheun laén lam bahasa Arab. Ratiku karabu luhuba fi ijarihim la ya'qilun. Nyoe ayat Quran. Pane ayat Quran ngon bahasa Arab, ratiku telah iretek karabu oleh kerbau. Luhuba ka leuhop fi ijarihim pada ija mereka itu la ya'qilun hana kalon. Nyan habéh dukule lom ya. Ha, bukai lé. Masaan kawanuka la yufrimun. Ci boh makna teuh. Geutajai teungku hanjeuet nyan. Nyan pih ada pimpinan dayah hanjeuet. Masaan kawanuka la yufrimun. Masakan kawanuka, masakah ngon kah la yufrimun hana kapeureumeun. Cukup mangat meunyoe model-model nyan teuh peungeut. Nyoe Wahabi, Wahabi, Wahabi tanggong teupluek ngon kèe. Mé nyang gagap bak bati kupeuleueh. Kai lé ho ka trok cerita, nyoe asai lôn peugah nyoe. Nyoe bèk salah bèk nyoe, nyoe ka kon. Nyoe cerita Nabi Adam. Ci neudeungoe bunoe, lagu bunoe. Ci lôn ulang lagu bunoe, ci neueu nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Watèe taboh makna ci deungoe nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Andai kata watèe jeuet kugisa bak, nyoe, beutôi? Ci neueu, meusi watèe jeuet tagisa bak thon. Artinya watèe jeuet tatrét. Lakèe meu'ah Abu, kamoe nyang ka tuha-tuha nyang ka na umu 60. Meusi watèe jeuet tatrét bak thon. Tanyoe umu ka 60 tatrét bak thon. Kan payah sôk pampers lah. Nyang ka tuha geusôk pampers, aneuk miet matren bak sot ho jak. Lôb lam pabrik that. Peue lagu anjong pakai. Kai lé. Nabi Adam meunan meureumpok Siti Hawa. Iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pih beudôh. Hai dah meusulé ka lhée buleuen ka pai dah meusulom. Dah mah beureutoh thon ku ambong lai. Thon nyang bayeue bayeue. Rabbana zalamna anfusana, hai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe kheun Nabi Adam. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Sabe-sabe neupeugah, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim ya Allah, "wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe. Ternyata doa Nabi Adam mengenai tentang ampun dosa, lakée ampun dosa, meugantung antara langét ngon bumoe, bainas samawati wal ard. Pajan barô iék doa Nabi Adam u langét? Yauma Asyura bak 10 Muharram alladzi taballahu fihi ala Adam, geupeugah lam kitab I'anatut Talibin, bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Pakon geutueng taubat Nabi Adam? Geukayét doa, geutawasul doa lé Nabi Adam. Maka dalam doa tanyoe na tawasul. Nan tu'oh tawasul? Tacangkok droe teuh basa Aceh. Jadi ngat mangat muphom tacangkok ho laén. Tanyoe ka cangkok-cangkok udeb tanyoe. Nyan, ci neukalon bak tabaca doa, taneuk kirém Fatihah keu ma teuh nyang ka maté. Taneuk kirém doa keu ayah teuh nyang ka maté. Tapi takayét doa tacangkok bak gob ilée. Ngat geutueng lé Allah. Kadang doa tanyoe hana paih cangkok bak gob. Ila hadratin Nabi, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin, ka ubena nabi-nabi lé. Anbiya-anbiya, nabi-nabi, wal mursalin, dan rasul-rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin, ka kayét ka cangkok bak malaikat. Wa ilal malaikatil muqarrabin, wasyuhada'i wassalihin. Takayét droe, tacangkok droe bak ureuëng syahid-syahid dan ureuëng saleh, alheuh nyan, wa ila ruhi sahibit tariqati, ka ureuëng po tarekat, cangkok lé keunan. Wa ila ahli sahibit tariqati wa ahli salsilati, nyang po salsilah, nyang po jalan. Wa ila ruhi man ajazani, ka keu ureuëng nyang peutrok ijazah nyang pulang tarekat geutanyoe, ka tacangkok keunan. Wa ila arwahil muslimina wal muslimat, ka bak ureuëng-ureuëng Islam nyoe. Wa summa khususan ila ruhi ummi, keu mak lôn. Al-Fatihah. Cangkok bak gob. Lagée tanyoe pasang listrik, inoe bak keudè nyoe cangkok ideh, cangkok ideh, ngak hu bak keudè nyoe. Ha, bèk enteuk ilôn han ék ku jak cangkok keunan, pat cit cangkok. Ilôn bak tiang cit, bak tiang pih bèk, seubab na harôh gob pat cit, ilôn bak pabrik listrik keudeh, jak aju mubuet keudeh. Keudeh Medan bak sigura-gura keudeh, bak pabrik langsong ya, bloe taloe cangkok keudeh. Kan meunan tanyoe ata nyang ka na hinoe tinggai cangkok-cangkok ju, taeu ho nyang ka hu keunan tacangkok. Na muphom dalam peugah? Artinya bak ulama-ulama nyang ka hu, nyang ka na lampu, nyang keunan, nyang ka peungeuh keunan ju cangkok lé, nyang keunan. Nyan, maka Nabi Adam geucangkok doa, nyoe basa tanyoe. Pat kheun Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan bak peugah ngon beureukat Muhammad. Dum iék doa keudeh tumbôh u langét ngku. Nyan keu meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat lé aras? Aras bak langét nyang keutu. Nan teupat langét keutujoh? Ya, ateueh langét keunam. Nyang bèk tanyong lé langét keunam teuh, ya ateueh langét keulimong ju. Meugok-gok aras. Maka Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Nabi Muhammad golom geupeugöt. Tapi Allah geutanyong, "Pat katuri Muhammad golom kupeugöt?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn. Fayanfukhu min ruhi, watèe neupasoe roh lôn, ya. Neupasoe roh Nabi Adam, rot ujong gaki iék. Itamong roh rot ujong gaki iék bak lipat teuôt, dari lipat teuôt iék bacut-bacut ipiôh bak pusat, dari pusat iék lam ateueh ipiôh bak dada, teupiôh bak dada iék lom keunoe bak reukueng, nyang keujeuet nyawöng teuh teubiet rot reukueng teuh keuneuk maté. Nya, trok bak rukung keunoe, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, meubeuet ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras. "Maktuban," meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," kheun Nabi Adam. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Oh, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, peue pasai na nan Muhammad lheueh nan droeneuh? Ilôn Muhammad hana kuturi, ya Allah. Tapi nan mantong ka mulia, ka kupatéh Muhammad nyan cit mulia. Nan mantong ka mulia lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Nyan neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon nan Nabi Muhammad. Ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad. Ngon nan Nabi Muhammad ka lheueh geupeugét. Ngon nan ka geupeuamphon desya. Nyan mulia nan Nabi teuh. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, gata pih lôn peugét bak Nur Muhammad." Teukeujot Nabi Adam. "Uma meunyoe lôn neupeugét bak Nur, ya Allah, neupeuleumah keudeh Muhammad nyang bak lôn." "Hai gohlom lôn peugét, adak gohlom pih neupeuleumah." Maka neukheun lé Allah Taala, "Meunyoe hawa that keuneuk kalon Muhammad." "Ya Allah, rindu that lôn keu Muhammad." "Ci beuet jaroe ban dua blaih." Geubeuet jaroe. Watée geubeuet jaroe, deuh bak ukée, nyang bak ukée bak inong jaroe. Di jari jempol kheun awaknyan. Bak inong jaroe ban geubeuet meunoe deuh Nabi Muhammad bak jaroe Nabi Adam. Geubeuet jaroe Nabi Adam geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Ya, maka neukheun lé Nabi nyoe, "Dub Nabi Adam rindu geuh keu lôn. Maka umat-umat lôn," kheun Nabi Muhammad, "óh watée ideungoe nan lôn bak azan, boh di meuseujid atawa di meulasah atawa bak dayah. Keunan watée azan ikheun, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Watée tadeungoe meunan neubeuet jaroe laju ban dua blaih. Nyan, peue ata neukheun, 'Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah.' Keucup ngon babah, sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe geupeugah lé Nabi, geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai mati. Nya, ubat mata. Na peureulée bék buta? Ha, ka jeuet kheun. Nyang ka buta teungku? Ka buta, kiban na peugét? Teuma bék ka kheun lé ka buta, kheun cit laju. Kadang boleh jadi geupeuleumah lom lé Allah, jeuet takeumalon keulayi. Andai kata han tateumeung kalon hinoe donya han buta, han teubleuet mata, geupeubleuet di akhirat meuteumeung kalon Nabi Muhammad. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci kalon meunoe. Nabi Adam nyang phon geupeugah lé Allah, Nabi tanyoe nyang terakhir. Nabi kon 25 nangku, kon 25 Nabi nyang wajéb turi 25. Meunyoe ikheun lé awak nyoe sikati dua laksa, na nyang peugah 124 ribée droe Nabi. Nabi Muhammad nyang terakhir. Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir. Gara-gara nan Nabi Muhammad geupeuamphon desya Nabi Adam, walau hakikat hana meudosa Nabi Adam. Tapi itulah sebab geupeugah lé Allah. Meunyoe meunan malam nyoe, tanyoe nyang ka peunoh deungon desya. Nabi Adam sigoe salah, tanyoe udeb peunoh deungon salah. Kon mulai jaga teungeut-teungeut teusalah, talakée amphon bak Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad. Kamoe malam nyoe hana meudoa ngon beureukat nan Nabi Muhammad, ya Allah. Peue cit, kamoe meudoa ngon langsong ngon Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad cit ka neupeulahé keu kamoe. Dan kamoe malam nyoe umat Muhammad. Ya Allah, meunyoe Nabi Adam saboh keusalahan, neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, ya Allah. Keusalahan kamoe umat Muhammad cukup jai. Neupeuamphon, ya Allah, banmandum desya kamoe ngon beureukat Nabi kamoe dan neupeusapat kamoe di akhirat sajan Nabi. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem rab siteungoh sa kureueng beuôk waktu Indonesia bagian Jungka Gajah. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Ya, nyang ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak.